Lagu yang pernah viral di tahun 60-an. Galom na HP ka viral lagu nyoe, mandum ureuëng lôn tuan rasa di Aceh, trok bak ureuëng syik tanyoe, meusi lôn kheun lagu nyoe, Teungku Imum galak. Hai meunyoe Teungku Imum ngon geuchik galak geuh ureuëng laén, beuralom galak. Aci neudeungoe lagu nyoe, teuma su lôn hana lagak, bèk salah ka tiep-tiep malam panai lagak lom. Ha kan? Ci neudeungoe lagu lôn kheun lagu jameun nyang pernah viral. Bungong jeumpa, bungong jeumpa meugah di Aceh. Bungong teuleubeh, teuleubeh indah lagoina. Putéh kuneng. Ya. Meujampu mirah. Ini. Jadi putéh kuneng meujampu mirah ék gajah, meukan gajah ma jipeulara. Hai tem teuklik kiban cara Teungku, rupanya jih tapancing, apui ngon apui tapancing. HP tanyoe dalamnya na baterai. Baterai itu adalah tempat penyimpanan api. Supaya api itu bisa menyala droe na apui, taculok bak listrik. Listrik api, maka di saat api digabungkan dengan api, nyan baru na apui, baru jeuet takalon. Meunyoe meunan apui ngon apui pancing. Meusi neucok cas HP, neuculok keunan bak HP, neuculok lam ié, maté mama neuh hai ié. Meunyoe meunan apui ngon apui, angén ngon angén. Air pancing ngon ié Teungku. Itamong ié lam punyueng ngon peue tapeuteubiet? Peubuet ngon ubeng rot. Nyang akan puatan, nyang ku mantap, maka bak rapat peuteupat. Di saat geupeugah haba Pak Geuchik di meulasah, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Na keu rapat malam nyoe mandum, geutanyoe akan tapeuteupat masalah péng bantuan baroesa na ikirém péng 300 juta. Na keu péng 300 juta nyan akan tabangun lorong, lorong pula nyang bak blang nyan akan tabangun, ka lheueh dana, ka lheueh tapeurhitongkan menghabiskan dana sekitar 290 juta. Nyan ka habéh péng uroe nyan, artinya tinggai péng 10 juta, 10 juta nyan ka teujok keu dayah uroe nyan 5 juta peugöt kulah, na tinggai péng 5 juta, 5 juta tabloe kipah angén di meunasah na padum boh, na leubeh péng 1 juta seungoh, lôn jok keu Teungku Imum 500, lôn cok keu lôn 1 juta. Ongkoh hék that lôn bak lôn peugöt-peugöt nyoe, kiban, bak droeneuh. Kiban nyoe han jeuet lôn cok nyan, kiban teuma ho kujak ilôn, ilôn hinan bak keureutah dumpue lôn print nyoe, lôn print jih, sibuk lôn, lôn peugöt matrai, bloe matrai trok 25 ôn cap dan sebagainya. Nyang keu lôn cok péng nyan, maha ikeu mubuet lôn. Kiban na jelas, jelas Pak Geuchik. Tapi masalah. Ya, inan. Hinan meunyoe teukeudi hana paih hinan tanyoe. Ateueh meulasah. Bèk watèe na rapat, bak pintoe meulasah, bak rinyeun duek, rukok sibak duek. Dibaca. Hék yue ék, neulangkah lah, hana peue bah inoe. Neuék keudeh watèe ngat jeulaih, hana peue bah inoe. Ha, meugeuék han lam meulasah. Abéh rapat bak keudè kupi, toh kupi sikhan, bak teng-teng kupi nyan teungoh cawoe nyan. Aneh na, pajoh laju péng gob. Nyan inan peugah, nyan tasila iluweue bak muka itatrom. Geuklik, geukheun lé ma tuan, alah, aneuk, bèk kaklik lé. Ka saba aneuk. Kakheun, ka meuratéb-meuratéb aneuk meutuah. Bèk kaklik. Igoe nyan pih geuklik. Mak bidan di sampéng. Muda ka geu-eu klik-klik, mu geuklik di mak bidan. Kheun mak bidan, bèk kaklik mandum. Aneuk meutuah keureuja ilong lagèe nyoe. Ka geuklik geuh nyan lom. Sayang lam dayah watèe nyan lôn. Ramé ureueng beuet, tapi lôn geusayang istimewa bak Umi Ainon sampai, ya, abéh umu geuh, nyan sabe-sabe sering geuhôi lôn. Jameun watèe lôn beuet bak dayah geuh nyan, nyan watèe jak intat beuet aneuk miet, nyoe lôn peugah beuôt kisah geuh nyan. Watèe intat beuet aneuk miet, jameun geuba bulukat. Watèe ba bulukat saboh dalam raya, nyan meunyoe geubagi bulukat, siap geubagi bulukat, mandum bagi, nyan lôn tuan ka abéh iwoe treun aneuk miet geuhôi lom. Wahid keunoe jak. Na istimewa lom. Ya, trok bak boh jambèe meulaboh tageupuwoe inoe geujok keu lôn jameun. Ya, maka teuingat that lôn tuan. Ya, maka alhamdulillah nyoe ka trok lôn jak keunoe. Na aneuk keumun geubèk salah. Ya, daerah nyoe oleh Ramulah na. Pokok jih na inoe. Ya, kan? Meunyoe meunan nyoe ka troh lôn tuan langkah bak gampông gurèe lôn tuan. That-that ka lôn uroe jih jameun. Hadirin yang dimuliakan Allah, malam nyoe, nyoe geutanyoe meusapat-sapat nyoe peue tujuan? Keuneuk deungoe dakwah. Bit keuneuk deungoe dakwah? Bit. Beuserius neudeungoe dakwah malam nyoe. Jadi cara neudeungoe dakwah beuserius, ya, mudah-mudahan akan lôn tuan sampaikan, talakée bak Allah, bék silap salah babah lôn tuan, beubeutôi bak lôn tuan peugah. Droeneuh nyang na neuba aneuk miet, kon beungéh teuka aneuk miet. Neutulông jaga aneuk droe maséng-maséng, neupeuseungab. Cara meuseungab, metode peuseungab bak droeneuh. Nyang seungab ngon dot, neubi dot. Nyang seungab ngon dik, neubi dik. Nyang watée neubi dot ngon neubi dik han item seungab, neucok neugiduek. Ha? Pane maté, manok saboh-saboh umpung jiduek aneuk nyang hana maté. Ha. Itu yang pertama. Yang kedua, yang membuat geutanyoe dakwah, meusi lôn tuan dakwah malam nyoe trok 2 jeuem siteungoh. Ha, nyoe meusi poh 10, taruhlah 2 jeuem lôn tuan dakwah. Nan teupeue lalée dakwah geutanyoe? Sampai tawoe u rumoh enteuk hana tateupeue peue ata teungku peugah, lalée geutanyoe gara-gara HP. Nyan. Nyoe nyang na HP cit neukalon, neukalon ureuëng sampéng, neuseueu ngon sampéng droeneuh nyang na HP, cit lalée ngon nyan, geutulak u ateueh, geutrön u miyueb, geusé u sampéng, nyang keu nyan buet sampai abéh dakwah han teuma deungoe. Nyang kamera siaran langsung pih meunan, mata geukeunan geukeuriling ateueh HP. Nyan itanyong lé ngon. Itanyong lé ngon. Igat nyan hana peureulée deungoe dakwah, geuneuk kalon soe suka, soe komen sagai kan. Nyan meunan. Nyang keu nyan buet geuh. Jadi kan tapeulon HP siat, taduek tadeungoe dakwah. Na ureuëng geutanyong bak lôn, "Peue hanjeuet ta-share dakwah, Teungku?" Hai, cara share dakwah kon meunan. Kiban cit ta-share dakwah. Nyang peunteng tadeungoe dakwah nyoe keudroe teuh ilée phon. Bék tajok keu gob ilée. Tanyoe tameuseudeukah, meunyoe keudroe teuh han sép, kiban tameuseudeukah keu gob, kan ya? Meukeudroe teuh tan, kiban tameuseudeukah keu gob. Maka keudroe teuh ilée. Ci deungoe dakwah ilée, nyang peurtama amalkan keudroe, lheueh taamalkan, lheueh tadeungoe taamalkan keudroe, baru tasampaikan bak gob. Nyan, kon share nyang share bak HP nyang cret bagi-bagi, nyan, nyan awak bagi nyan meukeudroe hana muphom. Nyang peuék bak Facebook, nyang peuék bak Facebook peureulée ureuëng suka, kan ya? Nyang suka siap tak ka na ureuëng suka 700 droe suka. Igat nyan kok suka geupike igob isuka keu gobnyan, padahai isuka keu lôn tukang dakwah. Kok cukup bangai ureuëng. Ya kan? Geupeuék bak YouTube, igat nyan peureulée beuna subscribe, beuna itamong péng, nyang mita péng sagai tugaih gobnyan bak dakwah. Nyang gura meusti teugeudi teungku peuék droe geuh bak YouTube, ipeugah teungku lam ulée geupéng. Ih, teungku lam ulée geupéng, jih lam punggong péng. Ha. Ih, teungku lheueh meunyoe teungku geupeuék bak YouTube, meusti droe geuh geupeuék bak YouTube, nyang peurtama droe geuh na pahala, nyang keudua na péng. Ijih kon nyang na péng hana pahala. Nyang peunteng beuna pahala, ya kan? Dudoe péng geukirém keudroe lé Allah. Ha, teuma droeneuh teungku le lagak bak YouTube, nyan ubé nyang ka ipeuék lam YouTube nyan hana YouTube lôn. Ilôn hana ata nyan. Nyang gob peuék nyan. Man na idin bak droeneuh. Pajan lakée idin man bak lôn? Hana soe lakée idin bak lôn. Ha. Maka jeuet bagi-bagi dakwah teungku, meunyoe hana idin po, hanjeuet neukalon, ituléh keuturonan Nabi, keunan neukalon bak nyan pih kheun bak keureutah, ituléh kan susunan riwayat hidup Nabi atau keuturonan Nabi dari Nabi Adam, keunan jameun, ituléh sampai trok bak Nabi Muhammad. Bak ujong peue ituléh, dilarang memperbanyakkan tanpa izin daripada tukang tuléh nyan, kan? Ha, tu nyan. Hanjeuet jih. Hanjeuet bagi-bagi meunyoe hana idin gob. Ha, leubeh-leubeh ureuëng nyang peugah-peugah YouTube nyoe lôn peugah uroe nyoe. Tanyoe hanjeuet nyan dari segi negara mantong salah droeneuh. Na hak cipta. Jadi hanjeuet tanyoe uroe nyoe bloe HP saboh duek binéh jalan, foto-foto gob, kamera-kamera gob, na gob meucungke balek reubah Honda, peuék bak YouTube. Na ureuëng inong itamong ija krong lam jari Honda, meusilak rok-rok geuh, abéh ata-ata nyan deuh, yak foto, yak peuék bak YouTube. Hanjeuet. Hanjeuet. Man geukheun lé ureuëng, hai nyoe agama deungoe jih kon. Hai, agama meusti tacu agama tabagi-bagi keu gob jih. Meusti meunoe lôn peugah, Quran nyan agama peue kon? Ka agama lam Quran, Quran. Meusti tabeudôh tajak bak tukang meukat Quran, tacu Quran, tacu kitab saboh keudè, tiak bagi-bagi teuk rata dayah jih. Hanjeuet leubeh lom Al-Quran hanjeuet neu. Meunyoe cu, hanjeuet jih. Ya, maka setiap kitab-kitab bak ujong geutuléh cit lagée nyan. Ya, dilarang memperbanyak tanpa seizin pengarang dan sebagainya. Maka bagi-baginya hanjeuet cit. Mak Abdul Somad jeuet lagée bagi Teungku. Malam lahé Nabi, Iblih kok raya iklik. Jadi, Iblih nyoe na padum-padum boh teumpat iklik, meunyoe lôn peugah panyang ceurita eunteuk. Tapi di antaranya, malam lahé Nabi, watée neupeutron surat Fatihah, ubé raya iklik Iblih. Ya, rupanya malam lahé Nabi. Watée neutreun malaikat mandum nunggu, lahirlah Nabi tanyoe, jeuet teungku buka kitab Majlisus Saniyah. Nyoe lôn peugah nan kitab sabab na ureuëng beuet lam gampông nyoe. Ya kan? Ban hana kupeugah nan kitab, nanti pike bangai that kée. Kang, watée lahé Nabi tanyoe teucrup lahé, posisi Nabi kita tiarab. Teucrup. Lagée ureuëng seumbahyang meunoe jaroe bak tanoh bandua blaih, teuôt-teuôt tidong, ulée meutangah u langét. Di saat kepalanya terangkat ke langit, mulutnya terbuka, iteubiet su lam babah Nabi nyoe, "Ummati, ummati, ummati. Umat lôn, umat lôn, umat lôn." Masya Allah, begitu beliau lahir ke dunia, nyang teuingat keu geutanyoe mulai phon. Tanyoe rab maté gohlom teuingat keu gobnyan. Pakon Nabi lahé tanyoe, pakon lahé Nabi posisi sujud, Nabi membawa solat. Pakon Nabi neutangah u langét, Nabi neuesakan Allah. Pakon teucrup, andai kata terlentang Nabi geutanyoe deuh keumaluan. Meunyoe deuh keumaluan, umat hana iman. Hadara ummahu lailata maulidihi Asiyatu wa Maryam. Hadirlah dua orang wanita, Asiyah dan Maryam, diceritakan dalam kitab Barzanji. Hadir Asiyah, neubeudôh Asiyah, neuteugom Nabi tanyoe, neubeuet Nabi tanyoe. Di saat watée neubeuet, meukeumat Nabi bak tanoh. Meukeumat, geubeuet-beuet na, teubeuet han bahasa Aceh. Hai tem teubeuet, hék geubeuet, han teubeuet. Neukheun lé Aminah, "Asiyah, bék meunan tabeuet sinyak lôn, nyoe pat ija sawak lôn tacok, tabungkôh bacut sinyak lôn, tapeulimbot jih." Geucok ija sab geubungkôh Nabi, bnak barô teubeuet. Pakon watée geubeuet-beuet han teubeuet? Andai kata watée geubeuet teubeuet deuh cit keumaluan, cerita tetap sama, umat tidak akan punya iman. Ya, ni. Keujeuet dak maté geutanyoe ureuëng Islam, meusti dikeudi maté lam ié tilheun, kan meugom mandum manyét. Le keujadian manyét teugom lam ié. Pakon? Bék deuh keumaluan, nyan ban geupeumulia trok bak umat Muhammad. Tapi kafé-kafé neu teutum bak TV, tum timbak pam reu lam ié teulinteung meunan. Ya, meunan. Jadi ini hikmahnya. Maka hadirin yang berbahagia, ban geubeuet lé Asiyah, neukalon muka cukup lagak Nabi geutanyoe. Ya wiladatan meuligan, ka lheueh khatan yoh masana. Watée lahé Nabi tanyoe hana meulabu ngon darah, yoh wiladah tan meuligan, hana darah meusineuk, hana darah, masya Allah, gleh that-that lahé Nabi tanyoe, putih beureusi, harum wangi, masya Allah. Watée lahé geutanyoe na nyang gadôh lam darah. Watée geu-eu lé mak bidan lahé ka lahé hôi. Hana geutuho, geukheun bak lakoe, bak ayah teuh, ka tapeuék ié keunoe bacut. Beudôh ayah geupeuék ié saboh tima, han sép saboh tima, geuthat jai teubiet darah. Nyoe ka teubiet darah batée lom, siat teuk darah kayée kadang. Mangkiban cit sanio peuék. Peuék sanio siram-siram teuma aneuk miet ubé kaca aqua, han sép buleuen lahé meukarat bacut. Karena ini ikot pilkada ukeue. Lahé Nabi tanyoe, malam lahé Nabi tanyoe nyan hai mi meutuwah, angén hana ipot leupie that, keuadaan hana su'um that, binatang-binatang seungab, alam nyoe teunang, hana meusaboh binatang imusu. Teunang, itulah Lailatul Qadar yang luar biasa. Nyan Lailatul Qadar. Ha, seungab that-that alam nyoe. Watée lahé tanyoe, nyang peurtama klik mak teuh. Kana ureueng inong gohlom pane. Keunoe, keunoe, ukeue, ukeue, blah ranoe, blah ranoe, dek. Ya, neubuka jalan beuôt mi. Neubuka rauh beuôt, neugesek ngai tamong. Ya. Keunoe, keunoe, ukeue. Hana peue. Ya, keunoe. Keunoe ukeue, ukeue jih. Ya, empat luwah teumpat. Jak ju, jak. Hana peue, meunyoe meukarat keuneuk woe, enteuk woe ju hana masalah. Ya, hana peue-peue. Ladôm meunoe ya geuenteuk teungku geukheun geutanyoe, tanyoe meukarat keuneuk woe, hana peue-peue. Hai deungon na woe. Ya, meunan. Meusi ureueng jiôh tapi ureueng meunasah dayah han jeuet woe. Han jeuet. Pane jeuet jak woe droeneuh, droeneuh neuundang lôn keunoe, lôn jamé. Teutrok keunoe droeneuh hana neupeumulia jamé. Salah. Hana adab droeneuh neujak woe. Ya, lheueh neuundang lôn keunoe ka tinggi-tinggi lôn keunoe. Anjing. Ureuëng gampông laén geujak keunoe, masalah keuneuk woe, silakan, han ék geudeungoe, sikhat rauh geujak woe, na peue ureuëng meunasah dayah hanjeuet woe. Oh, teungeut teungku éh ju lam tika inan. Ya. Oh, itôh ujeuen teungku beutimoh ni inan hanjeuet woe. Ka lé? Ka? Kembali lom kepada cerita tanyoe. Rupanya watée lahé tanyoe teungku nyang pertama klik mak teuh. Inoe peue kheun klik? Mo kheun? Ah, klik. Ma teuh klik. Aduh, Allah, Allah. Nyang na teuingat keu Allah. Ya, teuh nyang teuingat keu Allah, nyang hana teuingat keu Allah. Aduh, aduh. Hana teuingat keu Allah, teuingat keu ureuëng syik. Keu soe teuingat? Keu mak. Mak eh, aduh mak eh. Meukeulakoe jareueng. Hana ureuëng kheun, lakoe eh. Tanyoe takheun, "Mak eh, mak eh, sakét that mak. Aduh, aduh." Nya, nyoe watée aduh-aduh nyan, andai kata na ureuëng tanyong, meusti geujak geutanyong, singoh-ngoh lom. Pasti jawaban nyoe, "Han lé, han lé, han ék kulé lagée nyoe, sakét that, sakét that." Ah, han ék lé tapeugah, "Han lé, han lé." Nyoe watée sakét, watée lheueh nyan, lheueh meulahé itanyong lé gob, "Lom, lom, lom, lom." Geutanyong lé ureuëng, "Eh, na ureuëng kheun lom, lom, lom?" Pakon tan? Tatanyong bak ureuëng meunasah dayah, "Droeneuh padum boh aneuk miet?" "Peuet, Teungku." "Agam mandum ban peuet." "Hawa ku inong saboh teuk." "Eh, ka hawa lom nu." Mak iklik. Aduh, aduh. Nyang gura na mak tuan di samping, mak tuan pih geuklik. Geukheun lé mak tuan, "Alah, aneuk, bék ka klik lé. Ka saba aneuk. Ka kheun, ka meuratéb-meuratéb aneuk meutuah. Bék ka klik." Igoe nyang pih geuklik. Mak bidan di samping. Dudoe ka geu-eu klik-klik, meugeuklik di lam mak bidan. Kheun mak bidan, "Bék ka klik mandum, aneuk meutuah keureuja ilong lagée nyoe." Ka geuklik gobnyan lom. Aneh. Nyang gura keuneuk meulahirkan malam, ijak burông, burông-burông iklik. Pokok jih meuklik-klik lah rab saboh keucamatan ureuëng klik. Tapi, hana deungoe, ya? Watée lahé Nabi, seungab, seungoe. Nyan, neucoklah, neutreun malaikat bunoe, neucok Nabi geuta, neupangke, neupangku, bahasa geutanyoe geucok geutimang lé malaikat, suab geupangke lé malaikat, hok geuba Nabi tanyoe geupeuék u angkasa. Keupeue geupeuék u angkasa? Jak peugah bak cicém nyang teungoh ipo. Cicém, Muhammad ka lahé, seluruh binatang jenis yang terbang di angkasa, pengumuman Muhammad ka lahé. Maka na ikheun lé awak nyoe, cicém-cicém nyang jiteureubang, dum binatang di dalam rimba, mandum seunang. Rupanya cicém-cicém seunang. Neucok lom Nabi geutanyoe lé malaikat, geuba u langét lom. U laôt. Trok u laôt neupeugét pengumuman lé malaikat, "Wahai eungkôt, peue mantong jenis yang ada di air, yang ada di laut, pengumuman, pengumuman, Muhammad sudah lahir." Ubena eungkôt lam laôt, iteumugom, seunang geureubom-geureubom, kon yée ngon surée, kon keurapée ngon calée, tapi trok bak sabée cungke balek. Seunang até wab lahé na, pakon? Karena janji Tuhan, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Tidak Aku utus engkau, ya Muhammad, kecuali menjadi rahmat sekalian alam. Nyoe keuh hikmah, maka alam-alam nyoe seunang. Geucok Nabi tanyoe lé malaikat, ho geuba lom, geuba lauteun rimba. Keupeue geuba lauteun? Jak peugét pengumuman bak binatang nyang na lam uteun. Pengumuman, hei lat batat kayée batée cangguek purée ti angsa. Mandum, Muhammad ka lahé, Muhammad ka lahé. Ubena bak kayée sujud. Ubena binatang sujud. Nyang hana sujud dua boh binatang, bui ngon asée. Nah, bui ngon asée nyang hana, nyan laén partai dua ai. Menurut hi sang partai ilegal. Laén mandum sujud. Apa artinya? lahé Nabi tidak semuanya pro, tapi ada yang kontra. Maka dak teukeudi geupeugah pengumuman lé Pak Geuchik geutanyoe. Ukeue, hai peue tasie leumo sigoe meudua boh di gampông tanyoe tapeurayeuk mulod, taundang aneuk yatim mandum. Nyan cit ramé ureuëng setuju, tapi meudua droe lam kawan na nyang hana setuju. Geuapi-api ulée. Rupanya yeh partai blah radeh nyoe. Ha? Hana lôn peugah Abu Yasé, lôn peugah partai blah radeh sagai. Ka. Ka jeulaih. Ha, cit neudeungoe teuh lôn peugah nyoe. Ya, nyoe ka jeuet nyoe, nyang aneuk, nyang beutôi, nyang mumé, nyang mumé. Bèk enteuk meunoe, gusok-gusok bak pruet. Ya Allah, Teungku, aneuk lôn beuhi keu Teungku Wahid. Nyan ka gura lom. Ha. Bèk beuhi lôn, enteuk ka pike lakoe droeneuh, lôn seulingkoh ngon droeneuh. Oh, ka trok. Ka, rupanya neucok lom Nabi geutanyoe lé malaikat, nyan baru geujak ba lom keudeh, ha, geujak pulang lom. Rupanya lahé Nabi mandum asoe donya seunang. Hai, maka lôn ulang bak thot, uroe nyang paleng gét lam donya nyoe adalah uroe lahé, nyang keudua, uroe nyang paleng gét lam donya nyoe adalah Lailatul Qadar. Pakon gét Lailatul Qadar? Simalam taibadat malam Lailatul Qadar. Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Malam itu lebih baik daripada 1000 buleuen. Simalam taibadat leubeh gét lagée 1000 buleuen. Pajan taneuk ibadat 1000 buleuen. Nyan keulebihan Lailatul Qadar. Nyang keulhée, toh malam nyang paleng gét lam donya nyoe, yaitu Nisfu Sya'ban. Pakon gét malam Nisfu Sya'ban? Karena malam Nisfu Sya'ban, ban tujoh lapéh langét teuhah pintoe langét. Ubena doa-doa neutueng mandum lé Allah, terkecuali na padum-padum boh golongan manusia nyang hana geutueng doa, nyan teuma teuh nisfu tapeugah, bék tapeugah malam nyoe meujampu masalah. Alheuh nyan toh lom malam nyang gét seuteulah Nisfu Sya'ban, malam Asyura, 10 Muharram. Bak 10 Muharram le that peristiwa-peristiwa. Peue peristiwa 10 Muharram? Alladzi taballahu fihi ala Adam, geutueng taubat Nabi Adam, wa rafa'a fihi Isa, diangkatnya Nabi Isa ke langit, termasuk akhraja Yusuf minas sijjin, keuteubiet Nabi Yusuf dari penjara, akhraja Nuha minas safinah, teubiet Nabi Nuh ngon kapai, wa naja Ibrahim minan nar, teubiet Nabi Ibrahim lam apui. Le that peristiwa. Kasyafad dari an Ayub, geupeupuléh peunyakét Nabi Ayub. Meunyoe tato cukup panyang cerita. Nyan insya Allah teuma teuh tapeugah teuh Muharram. Nyoe kon musti beuneundang lôn lom, nyoe kon promosi bék salah. Hai meunyoe neundang teungku laén, yue peugah bak teungku nyan, nyang meunan, tantang keu beumusti lôn kon, ilôn hana musti. Dan teukeudi undang lôn keu pih kalau teuntée kujak ku lé cit. Peue lom? Mengikuti malam Asyura, malam yang paling gét lam donya nyoe, setelah itu adalah malam, pakon gét malam Jumat? Ternyata hari Jumat adalah kiamat dunia. Jadi kiamat dunia nyoe uroe Jumat, maka berhati-hatilah dengan hari Jumat. Maka untuk berhati-hati hari Jumat itu kiamat, malam Jumat geuyue beuleu ibadat. Beuna baca Yasin, beuna Samadiyah, beuna ya maka malam-malam Jumat. Maka lôn tuan, nyoe lôn peugah pengumuman cit bacut. Meusti niundang, niujak lôn malam Jumat, malam Jumat lôn hana lôn jak dakwah. Karena na majlis kamoe Nasirul Mubtadin di gampông. Ya, meusti neu bak punggong moto lôn na lôn tipék stiker Sirul Mubtadin. Na majlis pengajian kamoe di gampông, na Samadiyah malam Jumat. Maka lôn pri dakwah malam Jumat. Di malam Jumat beuleu ibadat. Pakon? Karena hari Jumat kiamat. Tapi hana geupeugah Jumat nyang teuh. Nah, maka untuk berhati-hati. Nah, lagée kon lagée diprediksi lé kafé. Ka jameun ka iprediksi 2011 ureuëng nyang kiamat donya. Kita pre 2011 ka 2012. Hana jadi. Ka ipeugah 2020. Nah, meunan-meunan lah, tapi hana jadi. Itu prediksi kafir. Tapi prediksi umat Islam nyang ka geupeugah lam kitab, kiamat uroe Jumat. Ya, meunan. Maka malam Jumat, geupeugah lam kitab, seluruh asoe donya nyoe keu ot ih. Laôt keuôt, gunong keuôt, mandum asoe donya nyoe yôi keu asai malam Jumat. Pakon yôi? Yôi keu kiamat uroe Jumat. Keucuali nyang keu tanyoe-tanyoe nungku nyang hana jeulaih nyoe nyang teunang até teuh malam Jumat. Sai tanyong peue malam, malam nyoe, malam Jumat. Yes! Nyan awak kheun yes nyan, hana rot até nyan. Meusti tabuka ulée jih, meunyoe jeuet buka, kadang-kadang sikoe utak lam ulée, salah-salah dua kolor lam ulée. Ya kan? Ka. Meunyoe meunan urutan malam-malam nyang gét ka lheueh lôn peugah. Pakon tapeumulia malam lahé Nabi, tanyoe ka lheueh lôn peugah, malam nyang paleng gét, uroe nyang paleng gét, uroe lahé Nabi. Untuk geutanyoe umat Nabi. Tapi untuk Nabi geutanyoe nyang paleng gét kon uroe lahé, peue cit? Malam 27 Rajab. Nyang ka hana peugah bunoe kan? Malam 27 Rajab nyan paleng gét, keu sawa gét, keu Nabi tanyoe. Pakon gét? Karena malam itu Nabi kita berjumpa dengan Khalik. Siapa itu Khalik? Allah. Geuteumeung kalon Allah ngon mata ulée. Maka itulah yang paling indah, yang paling berkesan dalam hidup Rasulullah. Kalian dengar? Ka jeuet woe jeuet? Hai, peujeuet mulia uroe lahé Nabi, kamoe ulang bak lom. Dakwah lom ulang-ulang nunggu. Ha. Pakon tamulia lahé Nabi? Karena Nabi mulia, di saat Nabi mulia, peue mantong nyang menyangkut dengan Nabi dimuliakan oleh Allah. Jadi cara jih meunoe nunggu. Watée ka geupeumulia lé Allah, meusti geupeumulia ata nyan, peue ata nyang meusangkot keunan, mandum geupeumulia lé Allah. Satu contoh, lôn tanyong bak droeneuh, undangan ureuëng meukawen na mulia? Pat mulia droeneuh. Undangan ureuëng meukawen lheueh taeu gamba jih inan dua idong linto ngon dara barô, abéh tabaca meupeue uroe keu langgot tadi. Na tab ureuëng jak keubah nyan lam lemari? Hana, beurangkasoe jeuet, bak aneuëk upati jeuet. Ijok undangan keu geutanyoe, yum undangan 50 ribée, 70 ribée. Lheueh tabaca, siap tacok undangan, peugah keu keulapék barang gapeue. Tapi di saat undangan nyan meutuléh Bismillahirrahmanirrahim. Jeuet cok undangan nyan tiek langgot? Han, pakon? Karena nyang mulia bismillah. Di saat bismillah iduek bak undangan, mulialah undangan. Di saat bismillah iduek bak keureutah laén, mulialah keureutah laén. Rupanya asai ka meusangkot ngon barang mulia geupeumulia lé Allah. Contoh nyang paleng toe lom. Quran mulia, kulét leumo na mulia? Hana. Kulét leumo lheueh tacaéng talhat bak pageue, seupôt talhat malam ipeuraé lé asèe. Ka ipajoh lé asèe, imeupake asèe-asèe. Tapi ci cok kulét leumo nyan, neurah beugleh na adèe beutho, neupeugöt keu Quran. Poh 3 malam, poh 4 malam ureuëng beuet icôm Quran. Icok ipeuduek bak ulèe, ipeuduek bak dada. Pakon icôm kulét leumo? Kareuna ngon jih Quran. Ci neucok kulét leumo neupeugöt keu tambo. Ibu tahu tambo? Ah, sampai na nan meulasah, meulasah tambo. Tacok kulét leumo, taikat bak drom, tapeuduek bak meulasah. Jameun tambo nyan untuk geupeugöt sawoe ureuëng, geupeugöt rapat di na gotong royong dan sebagainya. Tapi ban taikat keu kulét tambo teungku poh 3 malam ipoh lé ureuëng. Ipéh lé ureuëng, poh 3 malam ipoh lé gob. Andai kata kulét leumo jih itanyong bak ureuëng poh, "Keupeue kapoh lôn poh 3 malam?" Geujaweueb lé ureuëng poh, "Meungon lom ngon tambo ma keuh." Tapi di saat kulét leumo tapeugöt keu lapék Quran, poh 3 malam icôm lé gob. Droeneuh ureuëng inong mulia geupeugöt lé Allah. Tapi syarat jih kayét droe, konek droe, konek bahasa wifi. Takonek droe bak barang nyang mulia, baru mulia. Ci droeneuh ureuëng inong neumeukawen ngon toke, peue teuhôi lé gob keu droeneuh, peurumoh toke. Neumeukawen droeneuh ngon sidroe bos, droeneuh peue hôi? Peurumoh bos. Neumeukawen ngon guru, peue teuhôi lé gob? Ibu guru. Neumeukawen ngon geusyik, droeneuh ihôi ibu geusyik. Neumeukawen ngon teungku, pimpinan dayah, soe ihôi droeneuh? Ummi, masya Allah. Hantom tadeungoe nyan ummi. Meusi ummi geumeukawen ngon bos, ék cocok tahôi ummi bos. Ya kan? Ilôp lam ulèe na ata lôn peugah. Meunyoe nyan han ilôp hana kutu'oh peugah kiban ulèe nyoe. Ah, coba lihat. Nyoe lôn peuwèk-wèk lé keunan. Enteuk neueu teuk, pakon geupeumulia lé Allah uroe lahé Nabi, karena Nabi itu mulia. Satu contoh nyang laén nyang leubeh tok. Hai mi meutuwah keunoe neueu ateueh lôn hana peue-peue han beungéh lakoe nyoe. Tapi bék neupandang treb-treb, nanti tertarik. Kan? Neueu bak ulée lôn, bak ulée lakoe droeneuh na tupi. Tupi nyoe padum yum? Yum tupi nyoe 35, 40, abéh tiga 50 ribée. 50 ribée yum tupi. Tapi di saat tupi nyoe iduek bak ulée sidroe ureuëng malém, meuhai that yum tupi nyan. Tupi nyoe iduek bak ulée tu di blang blah dih. Masya Allah, meuhai yum tupi nyan. Tupi nyoe iduek bak ulée Abu Kuta Krueng Teungku, meuhai yum. Teungoh geuseumeubeuet tu di blang blah deh, geusuet tupi geupeuduek ikeue. Ijeuet ureuëng laén ilingkeue ikeue ateueh tupi Abu? Ha, malah watée neuk jak 2 meter ipoh hawa meunan iwet ukôb jaoh Teungku. Ha. Pakon? Karena na tupi dikeue, ya kan? Ya, neukalon, masya Allah, Teungku mulia tupi nyan. Tapi di saat tupi nyan iduek bak lakoe geutanyoe, iduek bak aneuëk geutanyoe, hana mulia, geuduek lam keudée kupi poh 3 malam geunonton bola, tupi bak ulée. Itamong ngon Teungku meusigoe ikhôb ngon tupi bak ulée. Bum, ikhôb, itanyong lom, na chip dua aneuëk. Ya kan? Ha, meunyoe meunan pakon ijeuet khôb bak ulée tanyoe, tanyoe hana mulia. Neueu lom, silop Swallow padum yum di Meunasah Dayah? 100 ribée? Oh, 10. Lôn pike 100, meunyoe 100 ribée, ukeue kujak kuba Swallow saboh moto. Silop Swallow 10 ribée. Nyan soe tukang sôk Swallow nyan, nyan pih teugantung ureuëng sôk. Meunyoe nyang sôk nyan Abu Kuta Krueng, nyang sôk nyan Abu Mudi Samalanga, Waled Nu dan sebagainya ureuëng-ureuëng nyoe. Tu di blang blah deh sôk Swallow, Swallow nyan mulia mi eu. Siap geujak tu rumoh tanyoe, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Meunan geulangkah tu cit kana ureuëng cok silop i likot, silop-silop ipeutamong u dalam. Ipeuduek beugét i likot pintoe. Meusi teukeudi teungoh geusuet lé tu ijak ureuëng laén Teungku, aki jih meulabô leuhop, ibloh silop tu, beungéh neupeuhat. Salah-salah meunyoe na aneuëk muda cit bak muka itumbok. Itumbok aneuëk muda nyan nyang tukang bloe nyan. Padahai nyang tumbok nyoe mi seumayang kan. Ha, ya kan? Ha, tapi beungéh hi karena tabloh silop ulama. Nyan, neukalon. Nyan, maka mulia silop Swallow 10 ribée nyan. Tapi di saat silop Swallow nyan nyang sôk ureuëng Meunasah Dayah tanyoe hana mulia, tajak u meulasah hana pré gadôh meulasah. Ya kan? Malah tatuléh bak silop, "Silop ini pakai CCTV, jangan dicuri," nyan nyang kot. Ha, ni. Meunyoe meunan, tanyoe beumulia, di saat geutanyoe ka mulia, Allah neupeumulia barang nyang meunyangkot ngon tanyoe. Maka Nabi tanyoe geupeumulia lé Allah, peue ta geupeumulia, mandum nyang na bak Nabi geupeumulia, teumasok uroe lahé na Isra Mi'raj, perjalanan Nabi juga Allah muliakan. Ahli nyan peue ta geupeumulia, ôk Nabi mulia. Maka ôk Nabi mantong ikeubah, tamong ju dek keunan lom. Ha, mantong lôt sewa BO tu. Hana jauh, blang blah deh geutreun nyoe. Aneuk miet dayah, nyoe aneuk miet dayah. Tamong ju. U dalam lom jeuet keudeh. Ah, jeuet. Ka? Oi, pak mantong. Oh, ramé ke? Nyang kurang sampai poh 1 na ureuëng. Alamak, le-le dakwah. Duek ju, le, ya. Ka? Ka na murit Teungku Salihin, ya? Oh, mam tuah that. Nyang gurée lôn tuan, ya. Lé geuh nyang gurée keu lôn, lé lôn gurée keu nyang ka tuwoe. Ka, lôn gurée keu gaya, bèk salah, ka tuwoe ku. Gurée tanyoe mandum, buka lé. Ho ka trok cerita, sini kalon lom. Nabi geutanyoe geupeumulia lé Allah. Ya, ôk Nabi sampai uroe nyoe mantong ikeubah lam museum. Surban Nabi mantong ikeubah, bajée Nabi mulia, silop Nabi mulia, ié babah Nabi mulia, ié reuôh Nabi mulia, darah Nabi mulia, iék Nabi mulia, ék-ék mulia. Watée takheun iék mulia, ék mulia, teuingat ureuëng ék trok bak keunan, apa itu sebuah ejekan? Kon. Tanyoe sering takheun bak lam yah talem, "Neutoh ié ék beuka santan, meunan taulan tapeucaya. neutoh iek ngon ék hana beukas bak Nabi. Pakon hana beukas? Watée geutoh bak tanoh, iuet lé tanoh mieu. Nabi tanyoe neutoh ék, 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 iuet lé tanoh. Meunan geutoh khum iteugom lé tanoh. Keupeue? Ipeumulia Nabi. Bék sampai tinggai ék Nabi, bék iajek lé gob. Itanyong teupo ék nyoe, ék Nabi. Maka ék, ék, iuet lé bumoe. Ék tanyoe i meunasah dayah lheueh tatoh inan ateueh tanoh 15 uroe hana gadôh. Lewat manok-manok han ék, ieu lé asèe-asèe meuhapék ulèe. Ikheun lé asèe, geuthat khieng ék droeneuh bang. Tayue pajoh bak asèe, kheun neupajoh keudroe neuh bang, kèe hai kamubuet nyang lagèe nyan. Ka? Ah, hai. Meunyoe meunan iek ngon ék Nabi juga muli, darah Nabi mulia. Nabi tanyoe neubeukam. Pernah deungoe beukam? Beukam adalah mengeluarkan darah dari dalam tubuh. Peuteubiet darah lam tuboh. Keupeue geupeugah beukam nyan? Rupanya beukam nyan meunoe. Ureuëng-ureuëng nyang keunong darah tinggi, meunyoe seuréng tabeukam, rupanya han keunong darah tinggi. Ureuëng meunasah dayah jameun hantom pernah tadeungoe darah tinggi, walau hana geubeukam. Pakon? Peunyeubabnya meunoe, jameun di meunasah dayah, ureuëng yoh gohlom maju, yoh gohlom kaya, yoh gohlom na sibuk di perkantoran, dagang meukat, peugah buka keudè, umumnya ureuëng meunasah dayah nyoe geujak u blang. Watée tajak u blang, pacat kôb jai lam blang. Ikab lé pacat. I pacat meutuwah nyan cukôp hék tajaga, tasôk sipatu pacok bék ikab bak aki ban tawoe ka lam geutiek. Tasôk bajée-bajée bék ikab lam geutiek ban tawoe paih bak binéh pusat ikab. Nyan, hana ikab lé pacat, tabeujah agak lhok bacut ban tajak u blang na lintah, ikab lé lintah. Lintah nyan ipiep darah. Maka lintah jameun lintah paya ipiep darah. Tapi hari ini ada lintah laén. Peue ata lintah? Lintah darat. Nyan darat mita rezeki jih keu lé lam paya. Ya, meunan. Lintah darat penghisap darah rakyat. Nyan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, jameun tajak u blang ikab lé lintah, ikab lé pacat, tawoe rumoh ikab lé jamok, taikat keuleumbu ikab lé pijét. Hana gadoh-gadoh, maka hana keunong darah tinggi. Maka uroe nyoe ureuëng nyang keunong darah tinggi kareuna tanyoe uroe nyoe hana lé ikab lé pacat, hana lé ikab lé lintah, hana lé ikab lé jamok, pijét hana lé, rumoh ka lagak, kasô ka mewah tanyoe, ka na macam-macam, maka keunonglah darah tinggi. Di saat keunong darah tinggi bak u Medan, trok Medan na terapi lintah. Terapi lintah nyan meunoe cara nunggu, siap, ipeue-ipeue meusi meunyoe bak rueng, icok jarom, icop bacut, iteubiet darah, icok lintah ipeukab. Ipiep di darah lé lintah, sab, itarek, sampai trok siploh-ploh boh lintah nyoe, ka troe, rhot keudroe. Oh, ureuëng sakét ulée, sering sakét ulée. Icok sikin, ikréh inoe bak ulée, icop bacut, iteubiet darah, ipeukab lintah, ipiep lé lintah, watée ka troe lintah, bup rhot lintah. Tatanyong bak ureuëng nyang peukab nyan, padum péng ikab lé lintah, 300 ribée, 400 ribée, 400 ribée ikab lé lintah. Ureuëng meunasah dayah jameun ikab lé lintah, geutanyong bak lintah, bup rhot, padum bayeue, itu lintah gratis bang, teungoh neujak lom. Ya kan? Ha, Allah ka lheueh geuatô, rupanya Allah neupeugét lintah, Allah neupeugét jamok, Allah neupeugét pijét, mandum na faedah. Ureuëng agam ngon ureuëng inong soe le peunyakét? Le ureuëng inong. Pakon tanda jih ureuëng inong, pat tanda ureuëng inong le peunyakét? Maka bak ureuëng inong na darah peunyakét nyang setiap saat hana, walaupun hana sabe-sabe, tapi trok bak watée teubiet darah peunyakét. Apa itu darah peunyakét? Darah haid. Bahasa lawét nyoe menstruasi. Ya kan? Menstruasi. Bék menstruasi. Belacan. Sineuk kamoe agam, lakée meuáh mi hana tom meukalon ata nyan, tapi meuteupeue. Pajan kamoe teupeue, di saát meunyoe na tabeuet, meunyoe hana ibeuet, hana iteupeue. Ureuëng iteubiet darah haid, geupeugét darah peunyakét. Warna haid trok bak warna kamoe teupeue. Dia kemerah-merahan. Karena lewat mirah sampai warnanya kehitam-hitaman geupeugét lam kitab. Mirah that-that lewat keuntai ka meuitam. Peureuséh lagée lengkong bak cindoi. Dia keluar, ci neudeungoe teuh lôn peugah, nyoe kan tapeugah jih nyoe ngon doa cit mandum peureulée teupeue nyang ka dibi teupeue sabab kan troh masa nyan. Ji watée iteubiet, na nyang iteubiet siuroe simalam, na nyang lhée uroe lhée malam, ada nyang 7 hari 7 malam, na nyang 8 uroe. Tapi sebanyak-banyak haid geupeugah lam kitab 15 uroe, 15 malam. Andai kata nyoe lakée meuáh mi, tacok darah haid nyang iteubiet nyan dari 15 uroe, meusti 15 uroe, dari siuroe keu 15, tapeusapat darah nyan, lôn tuan rasa nyang model le-le that iteubiet teungku, na meunyoe tapeusapat saboh tima na. Coba neubayangkan saboh tima darah kuto nyang iteubiet lam tuboh tanyoe. Maka Allah geuatô-geuatô sibuleuen teuk ka lé ukeue ka lé na lom iteubiet lé darah peunyakét. Maka siab ureuëng nyang iteubiet hé, lancar iteubiet hé, lheueh abéh hé, puntông hé, geumanoe-manoe, badan-badan seugar, phui badan. Ka nyan mi kan? Nyan, droeneuh agam mantong rasa. Tapi uroe nyoe beudôh ureuëng inong meugeuuet teuk pel KB untuk menghentikan haid. Gara-gara tauet pel KB meuteudong teuk darah hé, coba neubayangkan saboh-saboh tima teuduek lam tuboh neuh hana iteubiet darah kuto, sehingga meutumbon teuk efeknya ka tumbon. Gara-gara geuuet pel KB ka tumbon. Bulat badan. Tapi kon mandum, lakée meuáh, kon mandum asai tumbon uet pel KB. Bék enteuk watée neueu Pak Geuchik ka na peugah uet pel KB cit na. Lakée meuáh Pak Geuchik. Hai meunoe meunyoe tapeugah keu ureuëng laén bermasalah, ku takot ipoh lôn, man Geuchik ka hana mungken jak poh lôn. Contoh, contoh. Lakée meuáh. Bukai lé. Artinya meunoe, ureuëng inong ka tumbon gara-gara geuuet pel KB. Watée ka tumbon meugabuek geuteuk. Meusibok teuk, akhirnya ka peureulée beupijuet. Nya, watée peureulée beupijuet hana geutuoh peugét, meugeudownload teuk bak HP, geupeugét teuk mata senam aerobik. Ah, watée malam ka keuh hana buet meupeugét-peugét teuk meunoe keudroe. Bot lé meunoe. Ah, nyang khém raya nyan, nyan peungalaman. Ternyata Allah ka geuatô, tapi han tatong lagée Allah atô. Ya, meunan ka. Ho ka trok cerita. Hana tuho lé, pasti hana tuho. Nyang lôn keumeung peugah, Nabi pernah beukam. Neupeuteubiet darah. Di saat Nabi neubeukam, neupeuteubiet darah, keunoe neueu. Geucok darah Nabi neupeulôp lam saboh kaca, meunyoe basa tanyoe lam pluek. Neucok darah lagée nyoe, ka lheueh neubeukam, neucok darah nyan neuhôi sidroe sahabat. "Wahai sahabat," "Nyoe ya Rasulullah, ka tulông cok darah nyoe kasôm siat. Kajak keubah keudeh, bék na ureuëng kalon, meusidroe bék na ureuëng kalon kasôm." "Gét ya Rasulullah." Geucok ju darah nyan meugeuba plueng teuh lé ureuëng nyan. Watée geuneuk sôm meususah geuteuk. Geutakot meunyoe geusöm hinoe na ureuëng kalon, geusöm hinoe na ureuëng kalon, ho kusöm, hana geutuho söm. Teungoh geuba plueng-ba plueng nyan, meutingat geuteuk, Nabi pernah neupeugah, "Soe mantong darah lôn," kheun Nabi, "meujampu ngon darah ureuëng nyan, ureuëng nyan geupeuhareuem tuboh lé Allah daripada apui nuraka." Tingat ureuëng nyoe, seudangkan nyoe bak jaroe lôn adalah darah Nabi. Andai kata darah nyoe lôn jieb, pasti darah nyoe meujampu ngon darah lôn, dan lôn geupeuhareuem lé Allah daripada apui nuraka. Geucok darah nyan hai mi meutuwah, meugeujieb teuk. Ya. Nyoe hana tapeugah cerita nyan, sampai seupôt, sampai singoh ham teumeung jieb ie. Ha. Rupanya lheueh geujieb darah nyan, abéh geucok plôk geuboh. Geubeudôh geujak lom bak Nabi. Nabi geutanyong, "Ka lheueh neusöm darah nyan?" "Ka, ya Rasulullah." "Aman?" "Aman, ya Rasulullah." "Na ureuëng kalon?" "Meusidroe hana soe kalon." "Pat neusöm?" "Lam pruet lôn, ya Rasul." "Meukiban cara keu neusöm lam pruet droeneuh?" "Lôn jieb, ya Rasulullah." "Keupeue neujieb?" "Tingat lôn droeneuh peugah, ya Rasulullah, meunyoe darah droeneuh meujampu ngon darah sidroe ureuëng, ureuëng nyan geupeuhareuem tuboh daripada apui nuraka. Maka lôn jieb, ya Rasulullah." "Meukiban?" "Hai peue kiban?" "Mulai saat nyoe, detik nyoe, gata neupeuhareuem tuboh lé Allah daripada apui nuraka." Masya Allah. Ya, darah Nabi mulia. Bunoe lôn cerita keu silop. Keunan silop swallow bunoe. Ah, nyoe silop-silop kucerita malam nyoe. Nabi Musa, nyang na itu bak silop na cerita Nabi. Nabi Allah Musa hai mi meutuah bak saboh watée neuneuk tamong dalam Masjid Baitul Maqdis di Palestina. Na teupat Palestina? Hana, meunyoe rak Juli wét uneun keunan. Nabi Musa neuneuk tamong dalam saboh masjid nyang namanya Baitul Maqdis. Ha. Watée neuneuk tamong nyan Nabi Musa na silop bak gaki. Nabi Musa na silop bak gaki. Neubeuet gaki neuneuk tamong lam masjid, rupanya hana neusut silop. Allah neukheun, karena Nabi Allah Musa bisa berbicara langsung, berdialog, berkomunikasi dengan Allah secara langsung. Jeuet peugah haba ngon Allah, tapi han deuh kalon Allah. Nyan, maka na tameurunoe tanyoe bak tauhid, watée tameurunoe wujud qidam baqa mukhalafatuhu lil hawadis, na nyang dalil jih, "Wa kallamallahu Musa takli," dalil qidam. Geulawang kaca kuan tu. Dalil kalam. Oke, jadi aku nemu peungeut nama lain. Dalil kalam, Allah neupeugah haba ngon Nabi Musa. Di saat Nabi Musa geuneuk tamong lam masjid, beliau ada sendalnya, Bu. Allah neukheun, "Musa, ya, ya Allah, buka sendalmu. Copot sendalmu. Bék su silop, bék peutamong silop lam masjid. Leubeh mulia masjid dengan sendalmu." Meubruh geusu silop. Maka hana ureuëng peutamong silop lam masjid. Meulam meulasah hana soe peutamong silop. Cit teuh malam nyoe peutamong silop lam meulasah. Nyoe u luwa meulasah iglawa lewat nyoe. Kan iglawa silop, meusigoe ngon ureuëng sôk iglawa. Adak meuglawa silop laén masalah. Nyoe ureuëng-ureuëng sôk keudeh lam blang iti. Ya kan? Maka lebih mulia masjid daripada sendalmu. Pruh geusu silop. Itu Nabi Musa. Tapi Nabi tanyoe Nabi Muhammad, dikala Isra dan Mi'raj, beliau naik ke laut iron. Ah, iji meunyoe hanjeuet neuseuôt, neupreh gob seuôt. Geuék u langét. Watée Nabi Muhammad neuék u langét, hai, soe mulia langét ngon bumoe? 10 goe mulia langét. Pakon mulia langét? Seluruh kemaksiatan, maksiat na lam bumoe, tapi tidak ada di, inoe meunasah dayah, nyoe lakée meuáh contoh, puta nyang hana maksiat. Hana bék nak peugah meunan neuku, ureuëng tinggai seumayang hana meunasah dayah. Dosa paling rayeuk na meunasah dayah. Na reuncana lawan lom? Aleuh nyan ureuëng tinggai puasa na di meunasah dayah, dosa. Ureuëng hana boh jakeuet na di meunasah dayah, dosa. Ureuëng seuôt lakoe keureutam-keureutum, dum meunasah dayah. Dosa rayeuk. Ureuëng nyang durhaka ngon ureuëng syik na di meunasah dayah. Nyang seumeungeut na, meuzina na. Nyoe nyang ka jeuet masalah. Kutakot ipoh keu. Geuseuôt lé Pak Geuchik, nyan bék lé peugah-peugah teungku meunasah dayah. Hi meunasah dayah ubé teuingat lôn, lôn ka dua boh periode kuduek keu Geuchik teungku, hantom peureunah hi meuzina lam meunasah dayah. Hai Pak Geuchik meutuwah neudeungoe ata lôn peugah. Sidroe ureuëng geupeunikah aneuëk hana geuhnyan, geuhnyan nyang wali nyoe hana sah geuhnyan jeuet keu wali. Wali tinggai seumayang, pasék. Wali tinggai puasa, pasék. Wali hana boh jakeuet, pasék. Geuhnyan kana hareuta cukôp le hana geujak u haji, pasék. Geupeunikah aneuëk, wali pasék, hana sah nikah. Di saát hana sah nikah, puta geuboh nan. Zina nyang keu nyan lôn peugah hai Pak Geuchik. Bék na reuncana apoh keu malam nyoe. Maka nyoe peunteng tadeungoe dakwah beuhabéh nyoe masalah. Ha, kan? Meunyoe nyan alasan lôn peugah na peue hana? Na, meunyoe meunan na maksiet nyang paleng rayeuk di gampông tanyoe. Rata gampông na. Meunyoe meunan, agen sabu-sabu na di bumoe, agen ganja na di bumoe, agen chip na daerah tanyoe. Sekitar petai ke anak kuda puan, sekitar. Sekitar anak kuda oh nyan. Ka? Ilôn na muphom petai nyan. Ka, adak meutakira muphom bupanyang keuneuk peugah nyan. Hana kudoe. Hantom ku eu tanyong, kutanyong-tanyong na kiban tanyong, peugah meunan-meunan meunan hana kudoe droe ku. Ya. Sini eu bak HP lôn, hana sapeue na bak HP lôn. Nyang na nyang keu nyan sagai, nyang na jih SMS sagai, na WA sagai, laén hana kudoe lôn. Ka, hana that meupeureumeun. Maka droeneuh watée telepon lôn sering hana lôn jok. Ya, kon hana lôn cok. Kadang-kadang na SMS hana lôn balah, kon hana lôn balah, tulisan hana gét. Ka? Ho ka trok cerita. Meunyoe meunan di bumoe nyoe peunoh deungon maksiet. Ureuëng buka aurat di bumoe nyoe, tapi di langét hana, Teungku. Hana di langét. Na tom pernah neudeungoe sidroe polisi nyoe na awak Polres pat sidroe. Ha, kan? Na awak Polres syedara lôn. Ha, tak nyoe na geupeugah bak lôn, meunyoe neujak-jak keudeh u Takengon, Teungku, neupiôh bak Kapolres Takengon. Bak Kapolres yue piôh droe ku. Droe ku meunan até ku tanyoe. Rupanya geupeugah lagée nyan, meunyoe neupiôh keudeh Teungku, lôn neubri hadiah keu droeneuh. Masya Allah. Mayo ku cit keu droe ku, meunyoe ibi beudé jeuet nyang gura ijok aneuk itok. Buka, ureuëng gampông droeneuh, na ureuëng gampông droeneuh. Rupanya gobnyan fan cit geupeugah keu lôn. Ka, neudeungoe lôn peugah. Na top. Kutai. Hai, cit neudeungoe lôn peugah. Meunyoe meunan ubena maksiet na di bumoe, tapi tidak ada di, na tom neudeungoe ipeugah lé awak Kapolres, "Oh, mak. Kemarin, agen sabu-sabu itu 150 kilo dia bawa lari. Tapi lolos." Kenapa lolos? Naik ke langit. Nah, hana. Meunyoe meunan di langét hana maksiet. Kenapa? Karena penduduk langit itu yang ada adalah malaikat. Penduduk langit itu para nabi. Maka watée neu-Isra dan Mi'raj Nabi geutanyoe, neumeureumpok Nabi Adam, neumeureumpok Nabi Isa, neumeureumpok Nabi Idris, neumeureumpok Nabi Musa, neumeureumpok Nabi Harun, neumeureumpok Nabi Yusuf, neumeureumpok Nabi Ibrahim pada langit yang ketujuh. Maka penduduk langit itu adalah makhluk-makhluk la ya'sunallah. Mereka tidak pernah bermaksiat kepada Allah. Nyan makhluk mulia. Maka Nabi tanyoe neuék neu-Isra dan Mi'raj ngon silop. Ha, nyan kan permasalahan jih silop. Neuék Nabi ngon silop, langét keusa, langét keudua, langét keulhée, langét keupeuet, langét keulimong, meuteuntée bak langét keunam, sampai troh bak langét ketujuh. Di langit yang ketujuh ada yang namanya Aras. Aras itu tempat yang paling mulia di langit. Di Aras itu ada kursi, na loh, na kalam, dan di sana ada sebatang pohon kayu yang melebihi besarnya daripada dunia ini 100.000 kali. Leubeh raya bak kayée nyan. Dinamakan dengan Sidratul Muntaha. Indaha Jannatul Ma'wa. Di sampingnya ada syurga Jannatul Ma'wa. Watée Nabi neuék dari langét ketujoh nyan sampai neuék dari Sidratul Muntaha nyan hingga berjumpa dengan Allah di mana kita tidak tahu lagi, tidak ada alam lagi nyang hana teudupat lé geutanyoe. Kon bak langét ketujoh meureumpok. Ya, meunan. Hadirin yang berbahagia, di saat Nabi tanyoe trok bak Aras nyan, karena Aras tempat yang mulia, di sana berkumpulnya triliunan malaikat mukarrabun, malaikat yang dekat dengan Allah, yang selalu memuji Allah. Watée trok bak Aras nyan, Nabi tanyoe geusuet silop. Beliau buka sendalnya. Teungoh neusuet-suet silop, Allah neukheun bak Nabi tanyoe, "Muhammad, jangan buka sendalmu." Bék suet silop, Muhammad. Han geubi suet silop. Beda ngon Nabi Musa, "Buka sendalmu." Tapi Muhammad, "Jangan buka sendalmu." Leubeh mulia tayub tapak gaki gata daripada Aras. "Laulaka, laulaka ya Muhammad, lama khalaqtu asya." Andai kata bukan karena engkau ya Muhammad, tidak akan pernah ada Aras, kursi, loh dan kalam. Meusapeue hana kupeugét meunyoe kon karena gata Muhammad. Injak Aras itu dengan sendalmu. Gilho Aras nyan ngon silop gata Muhammad. Geuék Nabi ngon silop ateueh Aras. Sangkira hana Rasul Mustafa keubiet han geupeuna alam semesta. Sangkira hana Tuhan neupeuna sidroe Nabi Mustafa, Aras ngon kurusi hana dum sigala, langét deungon bumoe geutanyoe pih hana. Meunyoe meunan andai kata Nabi Muhammad hana neupeugét, meugeutanyoe tan aras-aras kursi pih han, maka geukheun lé Allah, "Gilho ngon silop gata." Nabi tanyoe neuék ateueh Aras ngon Na tom neueu silop Nabi? Yang punya HP boleh buka sebentar, waktunya singkat, tulis di Google, "Tolong kirim silop Nabi Muhammad." Oh, hana HP ku Teungku, hawa kuneueu silop, kamoe ka tuha, hana meu-oh hai Teungku, ata nyan neukalon bak ulée ureuëng agam. Nyang na sôk tupi, nyang model Sirul Mubtadin. Akan na tupi putéh-putéh, na gamba meunyoe Sirul Mubtadin nyang ijo, i ateueh na tulésan meunoe. Watée taeu peureuseh lagée pintoe geureubang meuseujid nyan. Ya, meunan cincu, meunan lagée gumba. Itu replika gambar silop Nabi Muhammad. Geupeuduek teuh bak ulée, i ateueh bak tupi. Keupeue tapeuduek bak ulée? Ternyata aras itu maknanya tempat yang, meunyoe meunan aras bak manusia, ra'sun kepala, aras tempat yang paling tinggi, yang paling manyang bak tanyoe ulée, maka tapeuduek bak ulée, walaupun tanyoe na ulée laén di miyueb. Maksud lôn ulée teuôt, bék salah. Nyan, begitu mulia silop Nabi Muhammad. Itanyong lé ureuëng jeuet khauri mulod. Meunyoe dubnan lôn peugah watée itanyong jeuet khauri mulod, apa nyan hana trok sinyal bagian. Nyan hana siaran parabola bagian. Meunyoe dubnan tapeugah cerita, payah tatamah khauri lam gampông. Khauri peue? Memperingati silop Nabi Muhammad. Begitu mulia Nabi tanyoe. Man peue lom mulia Nabi Teungku? Mulia Nabi Muhammad trok bak nan mulia. Nan mulia. Soe boh nan Nabi? Allah boh. Muhammad Allah boh. Meunyoe meunan nan Nabi mulia. Dubna mulia nan Nabi. Allah neumeujanji dalam saboh hadis kudusi, "Wa izzati wa jalali la u'adzib man tusamma bi ismika binnar." Demi keumuliaan lôn, kheun Allah, wa jalali, demi keutinggian lôn, la u'adzib, aku tidak pernah mengazab, man tusamma bi ismika, ureuëng nyang boh nan lagée nan gata, hai Muhammad, binnar, dalam nuraka. Ureuëng nyang saban nan ngon nan Nabi han geuazeueb lam nuraka. Droeneuh mi-e, hai, droeneuh ureuëng inong cit deungoe, droeneuh akan na aneuëk singoh, pasti na aneuëk meunyoe na lakoe neuh. Sabab hana tatuoh meunyoe tapeugah na lakoe uroe nyoe, sabab na ureuëng inong nyang hana lakoe pih bisa cit na aneuëk, lakoe cangkok simalam. Ka? Droeneuh nyang na aneuëk, meunyoe neumeukawen singoh na aneuëk, droeneuh nyang ramé-ramé aneuëk, watée na aneuëk nyang agam, neuboh nan saboh lam kawan Muhammad. Keupeue? Keu beureukat dalam rumoh tanyoe beuna nan Muhammad, nama Nabi. Ya, tanyoe di saát diejek nan Nabi tanyoe ipat di Peurancih, beungéh ureuëng trok u meunasah dayah, ié Aqua han tajieb lé. Nya kan? Beungéh teuh keu ié Aqua sampai malam nyoe, ya, ibeuet ié nyoe keu lôn. Tapi na kua cit ujong. Ai ni kua. Rupanya Siti Aini jih kua daerah nyoe. Daerah lôn leuk sagai kua. Ka, tanyoe watée diejek nan Nabi Muhammad beungéh teuh, hideh diejek. Nyang aneh, geutanyoe na i meunasah dayah teungoh taejek Nabi. Eh, hana Teungku, ci neudeungoe. Kiban han taejek Nabi. Nabi tanyoe neuba syariat Islam. Syariat Islam dalam peurintah dalam agama Nabi seumayang. Seumayang soe ba? Soe ba? Nabi Muhammad. Dum ureuëng geutinggai seumayang, kon teungoh geuejek Nabi? Ha, tanyoe nyang na deuh ata nyang jih nyang ubé ôk, nyang ubé raya hana deuh. Ya, alheuh nyan puasa, syariat Nabi tanyoe. Dum ureuëng tinggai puasa, hana geupuasa, sedang mengejek Nabi Muhammad. Iazan di meulasah beutalu-talu, ureuëng azan kôb lagak su. Hayya 'alas shalah. Teungoh hai tanyoe seumayang, tapi ureuëng teuhah keudè, ureuëng dum bak keudè, lalée geunonton TV. Apakah bukan kita sedang mengejek Nabi Muhammad? Ci Teungku pike. Ureuëng inong nyang geubuka aurat, apakah mereka bukan sedang mengejek Nabi Muhammad? Syariat Nabi Muhammad geuyue aurat, tapi dia dibuka aurat. Ternyata sedang mengejek Nabi. Awak meujudi geutham lé Nabi, tapi awaknyan sari meujudi uroe nyoe, judi online dan sebagainya. Mereka juga sedang mengejek Nabi. Ya. Tanyoe nyang ubeuet deuh, nyang raya hana deuh bak tanyoe. Maka hadirin yang berbahagia, tanyoe ci neueu uroe nyoe contoh trok bak nan Nabi taejek. Hideh di Peurancih ipeugah gamba karton Nabi Muhammad beungéh teuh. I rumoh tanyoe, aneuëk tanyoe ejek Nabi takhém keudroe teuh. Ék na Teungku jak jép Nabi, ci neueu pakon hana. Taboh nan aneuëk nan Muhammad. Sidroe ureuëng geuboh nan aneuëk, aneuëk miet nan Muhammad. Pakon geuboh nan Muhammad? Karena geuseutôt nan Nabi Muhammad, artinya tacok nan Nabi taboh bak jih, teungoh tapeumulia Nabi Muhammad. Tapi diejek lé ngon jih, Muhammad bheng toh geunteut geujép kaméng. Takhém. Sebab diejek nan Nabi Muhammad. Ha, ni, ban tapeugah nyan, neukhém droeneuh. Pakon? Sebab diejek nan Nabi Muhammad. Ya. Tanyoe lagée nyan, ku sifeuet tanyoe. Tanyoe, meunyoe ata gob han taejek, tapi ata droe keudroe teuh taejek. Contoh nyang paleng toe, lagu Teungku. Lagu gob han taejek. Iteubiet lagu macam-macam. Meusi viral Ayu Ting Ting jameun ngon lagu Ke Mana, Ke Mana, Ke Mana. Nyang ke mana, ke mana bahasa Aceh kiban? Ho, na tom takheun, ho, ho, ho. Hana kan? Artinya kita tidak mengejek. Iteubiet dudoe lagu Ayu Ting Ting, sambalado, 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 bahasa gob, bahasa meunasah dayah puta sambal. Belacan. Kan belacan? Na tom takheun tanyoe atau sambai, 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 atau belacan, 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 na takheun? Hana, han taejek sebab ata gob. Tapi meunyoe lagu droe teuh pasti taejek. Ci neueu lagu yang pernah viral di tahun 60-an. Galom na HP ka viral lagu nyoe, mandum ureuëng lôn tuan rasa di Aceh, trok bak ureuëng syiek tanyoe, meusi lôn kheun lagu nyoe, Teungku Imum galak. Hai meunyoe Teungku Imum ngon geuchik galak geuh ureuëng laén, brat lom galak. Aci neudeungoe lagu nyoe, teuma su lôn hana lagak, bèk salah ka tiep-tiep malam panai lagak lom. Ha kan? Ci neudeungoe lagu lôn kheun lagu jameun nyang pernah viral. Bungong jeumpa, bungong jeumpa meugah di Aceh. Bungong teuleubeh, teuleubeh indah lagoina. Putéh kuneng. Ya. Meujampu mirah. Ni. Jadi putéh kuneng meujampu mirah ék gajah, meukan gajah ma jipeulara. Aneuk miet nyoe, nyoe pane aneuk miet, aneuk miet meunasah dayah peue aneuk miet gampông lôn? Aneuk miet meunasah dayah, artinya kon aneuk miet lôn bai gampông lôn yue kan? Neu-eu artinya lagu Aceh memang diejek. Makanya keuh, pakon lôn tuan lôn yue sampoh atai teupeugét-peugét bak YouTube atai lôn tuan. Nyan meunan, sebab uroe nyoe menjadi ejekan. Dakwah diejek. Dakwah ejek. Ci Teungku kalon bak Facebook uroe nyoe le that pendakwah dijadikan TikTok. Ya kan? Abdul Somad ipeugah keu TikTok. Das'at Latif ipeugah keu TikTok. Lôn tuan, lôn kalon nam padum boh ikirém-kirém lé ureuëng bak lôn. Teungku droeneuh ka ipeugah keu TikTok. Na ureuëng inong kôb lagak ureuëng inong aneuk inong nyang tari di atah ipeugah lôn keu TikTok. Alah galak keu lôn, oh. Alah memang teungoh diejek lôn, wallahu alam. Nyan kalon. Ipeugah keu TikTok, iejek. Dakwah lagée nyan. Dakwah gob na pernah taejek teuh? Hana. Meusti dakwah bak TV, dum pendakwah bak TV, uroe nyoe peulawak-peulawak tukang dakwah bak TV kan? Ha kan? Contoh cinta eu meusti kan na soe jih jameun, si Komar nyang dakwah nyang peulawak nyang dakwah. Uroe nyoe ci bak TV ban beungoh neubuka TV, plak neubuka TV na bak Trans 7. Na dakwah watée beungoh meunoe ustaz jih kan. Jamaah, oh jamaah. Alhamdulillah. Na tom taejek? Hana. Nyan meunyoe pendakwah gob, gob macam dakwah, hana soe ejek. Tapi di saat dakwah Aceh pasti taejek. Pluk ipeuék bak YouTube, sa, ituléh lé ureuëng suka, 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 suka macam tu. Mantap Teungku. Alhamdulillah Teungku, beusehat droen Teungku. Amin ya Allah. Rupanya siap tuléh, Teungku nyan gadôh peugét lawak. Tuléh Teungku gadôh peugét lawak. Padahai lagée lôn peugah bunoe kan ka iéleumé lôn peugah dum kan? Ha, lagée ceurita bunoe keulebihan Nabi. Ha, nyan hana jiteupeue jih. Ipeugah Teungku nyan gadôh peugét lawak. Padahai trok bak ma jih galak jih keu dakwah kèe. Nyang abéh lom, nyang gura lom, ituléh nan, Teungku nyan pané, Teungku mita péng sijuta. Ipeugah nyan, nyan ituléh nyan. Teungku nyan pané, Teungku mita péng sijuta. Ipike sijuta jok, padahai leubeh. Ha. Nyang gura di ureuëng po YouTube hana peugah sapeue. Hana, ureuëng laén hana komen sapeue. Dak meudeh kon tatanyong bak jih kah pat, empat rumoh, empat gampông, ka meurumpok ngon kamoe, neuk teupat masalah. Kajak bak Teungku Wahid, ci kaba kitab-kitab, kajak ka berdebat ngon gobnyan. Ci dit na hebat kah, bék ka peugah nyang ka meunan na meudeh, tapi hana soe peugah, seungab, yo phon YouTube, seungab, pakon, iji meunyoe nyan ipeugah masalah, yo YouTube jih, yo péng jih, jih. Ha, ni. Ha, maka di saat, maka nyoe keuh penyebab lôn yue sampoe ata-ata nyang nyan. Nya, meunan. Jadi ka jeulaih masalah. Bék neupike pakon Teungku hanjeuet share dakwah, hanjeuet tabagi dakwah, hanjeuet tabagi kon. Nya, nyoe ka lôn peugah bak dakwah lawét nyoe ata. Nya. Uroe nyoe meunyoe droeneuh neuk share dakwah, peue salah neumita lumbôi lôn, neutelepon, "Teungku, assalamualaikum, Teungku." "Waalaikumsalam." "Teungku, lôn, Teungku, na dakwah droeneuh nyang lôn reukam lé droen. Lôn keumeung peuék, Teungku, jeuet, Teungku, dan sebagainya, meurumpok ngon lôn." Ya, Teungku. "Oh, han ék kumeurumpok, neutelepon dan sebagainya, nyoe dakwah nyoe, Teungku." Ya, meunan. Puta taboh keu judul dakwah, Teungku. Ya, neuboh judul dakwah beugét. Beugét. Meusti lagée malam nyoe puta judul dakwah, memperingati Maulid Nabi. Atau oh ka lheueh na, Teungku, neubalek bacut, meunyoe hana tuoh neutanyong bak lôn, Nabi Muhammad sebagai suri tauladan. Oh ka lheueh, Teungku, Nabi Muhammad sebagai uswatun hasanah. Ka lheueh, Teungku, Nabi Muhammad sebagai figur dalam kehidupan. Tajai judul tapeugét, tapeugét, taedit beugét. Tapi kan, watée ituléh bak YouTube cit Teungku baca, nyan mandum awak peuék nyan ituléh, "Dakwah Teungku Wahid, sakét pruet takhém." Ma keuh. Nya kan? Nya ituléh kan? Ah, teungoh taceurita na tapeugah kisah, na saboh ceurita, roh tapeugah lonte-lonte Medan, ituléh judul dakwah Lonte Medan. Itu penghinaan. Salah-salah kutuntut abéh ni. Kutuntut kèe nyoe ka palak aku. Nyoe ka lôn palak aku. Ya. Lôn ramé ngon Teungku, peulisi-peulisi ngon, ipak awak Kapolres tanyoe, Kapolres Bener Meriah ka meungon ngon lôn saboh. Kulapor bak jih untuk phon. Meusti lôn jak bak Kapolres Bireuen, nyan lôn pernah lôn dakwah bak Kapolres Bireuen, nyan. Bak Kapolres Bireuen pernah lôn dakwah jameun. Cinta nyang nyoe beungoh lôn dakwah inan. Ya. Alèh nyan peulisi-peulisi ramé ngon ku ilôn, syedara aku ramé ngon peulisi. Abéh nyoe. Nyoe. Ya, maka lôn nyan, maka nyoe nyang teungoh lôn peugah nyoe keu gét. Makanya hadirin yang berbahagia, hanjeuet meunan, itu pelecehan. Beurangkasoe kon lôn mantong, dak ureueng laén hanjeuet lagèe nyan. Bèk boh judul dakwah mengejek. Dakwah bak YouTube kan hanya nyang ibaca lé ureueng Bireuen, tapi trok u ho luwa nanggroe. Baroe lôn balhi telepon di ureueng di Australia telepon lôn. Nyoe hana mayang Teungku. Na leumboi-leumboi pat bak lôn, lôn itelepon lé awak Australia, ya, sampai lôn peugah, ineuk jok seudeukah keu lôn. Lôn peugah, kon lôn tulak seudeukah droeneuh, yue meudoa bak lôn. Ya, lôn peugah lôn kon lôn tulak seudeukah droeneuh, tapi lôn teungoh lôn peugöt masjid lôn peugah. Nyan, masjid lôn neubantu lôn peugah. Insya Allah Teungku neukirém nomor rekening keunoe Teungku. Nyan, lôn peugah jeuet lôn woe nyoe lôn foto gamba masjid teungoh lôn peugöt masjid di gampông. Enteuk lôn kirém bak droeneuh. Insya Allah. Sampai bunoe mantong geutanyoe hana neukirém-kirém nomor rekening lom. Lôn malam nyoe dakwah di Bireuen lôn peugah. Insya Allah teuh lôn woe lôn kirém. Gét-gét Teungku. Ha, di Australia Teungku, bunoe Australia. Pernah dari Korea ikirém péng keu lôn. Kon keu lôn lôn lakèe, nan teupeue keu masjid. Keu masjid lôn lakèe. Dari Korea. Mantong ureueng nyan, ureueng daerah droeneuh Teungku, Empat Imatang, Geulumpang Dua, jalan keudeh jak u Jangka. Daerah ipeugöt-peugöt ban, iplah-plah ban nyang peuet simpang karét kheun. Ah, daerah nyan, gobnyan di Korea. Watèe geutelepon lôn dari Korea jameun, lôn tanyong bak gobnyan, "Pat tinggai neuh?" "Di Korea Teungku." Sampai lôn mayang gobnyan, "Di Krueng Raya daerah teuh tinggai." Geutôi gobnyan, "Kon Teungku, memang di Korea Teungku." Sampai lôn peugah, "Oh, malakèe meuah, kamoe na istilah inoe pat di Jenewa, Jeunieb," lôn peugah. Ha, hai di Palembang, di Palembang bah kan? Ha, di Bangladesh, nyang Bangladesh bah. Ha, na istilah lagèe nyan kan? Ya, lôn peugah lakèe meuah. Sampai geukirém péng keu lôn watèe nyan. "Teungku neukirém nomor rekening, droeneuh teungoh neupeugöt masjid nyoe. Neukirém nomor rekening, lôn kirém seumén keunan." Teungku lôn bloe seumén meudua boh sak geupeugah kan. Padahai pane dua boh sak. Ya, geukirém péng dari Korea, keunoe bak gampông lôn kirém. Masya Allah. Nyan, maka le ngon lôn. Ada meunyan bak Kapolda na ngon lôn. Mubuet laju bak YouTube, kapreh keu. Ka teumeung lôb lam peunjara teuh keu. Nah, teuma nyoe mantong gak kai ku. Ka? Ha. Nyang meunan hadirin yang berbahagia, kembali kepada permasalahan Nabi bunoe. Nan Nabi kop lagak. Geupeumulia lé Allah trok bak nan Nabi. Dubna mulia nan Nabi tanyoe. Ka, sini deungoe lôn peugah. Nabi nyang peurtama geupeugah lé Allah peue Nabi? Nabi Allah Adam. Nabi Adam bahasa Inggris number one. Kamoe di Arab nomor wahid. Hai wahid leumboi. Nyoe lé wahid leumboi sa. Keunoe eu. Wahid leumboi. Soe awai Wahid, Abdul Wahid ngon Abdul Somad lam Quran? Awai Abdul Wahid. Bak surat Al-Baqarah, "Ilahukum ilahu wahid." Wahid meutuléh awai lam Quran. Abdul Somad pat? Bak peunutôp Quran. "Qul huwallahu ahad, Allahu somad." Awai Abdul Wahid, tapi peunutôp Abdul Somad, nyang maju Abdul Somad. Dan dakwah nyang paleng meuhai bayeue Abdul Somad. Abdul Wahid, oh, meunan-meunan ju. Meusé Abdul Somad ijak keunoe meunasah dayah, han geujeuet peuéh lé gampông nyoe, pasti geusewa hotel geupeuéh. Ya kan? Bak hotel mewah tapeuéh Abdul Somad. Tapi meunyoe Abdul Wahid pakai éh inoe lanyô, i meulasah pakai éh, hai, kai kuak woe. Tapi hana mungkin kan? Pane mungkin. Dumnoe ureueng kaya-kaya inoe geujak peuéh lôn bak meulasah, terlalu. Ka. Hana, mayang. Bukai lé sini. Jadi, Nabi Allah Adam manusia pertama geuciptakan lé Allah. Lheueh neupeugét Nabi Adam, neupeugét Siti Hawa, neupeugét syurga, neucok Nabi Adam ngon Siti Hawa, neupeulop lam syurga, tinggallah beliau berdua dalam, Adam dan Hawa, tidak ada satu makhluk yang lain. Tapi yang aneh, Nabi Adam dua geutok dalam syurga. Hantom pernah jiteubiet su Nabi Adam. Hantom neukheun bak Siti Hawa, "Hawa, syurga milik kita berdua." Andai kata geukheun, cit cocok, pakon cit tok dua dalam syurga. Tapi aneuk miet muda meunasah dayah pernah ikheun bak cewek, "Eh, dunia milik kita berdua," nyan hai takau. Dunia milik kita berdua. Ipo inong pi uma teuha até ubé blang nyang luwah. Tapi na siat teungoh ipeugah haba ka icok honda lé ngon ipulang. Ali nyang HP ka icok lé adék, trok bak silap icok lé abang i. Upaya hana sapeue na. Itanyong lé sinong nyan, "Man nyang toh siat droeneuh bang dunia bunoe neupeugah, pruet jibri geunteuk nyan ya asli talong." Ikah nyang inong bék trok keunan bangai keu. Ikah bagah that teumakan janji manis, dunia milik kita. Ah. Enggak sanggup kita jilat, nah, tali ya. Ka? Nabi Allah Adam tinggai ngon Siti Hawa lam syurga, ada sebatang pohon kayu, Allah melarangnya untuk memakan buahnya, kon bak aji. Boh nyang han geubi pajoh lé Allah. Rupanya di saat Allah han geubi pajoh, Iblih watée nyan jeuet tamong lam syurga. Hana laén tugaih Iblih. Irayulah Nabi Allah Adam. Irayu Nabi Adam, "Adam, pajoh boh kayée nyan." Allah han geubi pajoh, tapi Iblih iyue pajoh ineuk peureuloh Nabi Adam. Maka tugaih Iblih cit peureuloh gob sagai. Iblih, hai. Nan deungoe lé mantong. Iblih nyan kan, meunyoe ka susah tanyoe galak. Kub galak ikot susah tanyoe. Aci neu-eu droeneuh burung. Ibu kenal burung? Burung poncong. Ya kan? Puta tugaih poncong. Kan puya-puya ureueng sagai tugaih. Ya kan? Ibeudôh ijak, igrôp-grôp. Igrôp-grôp. Iji bak ijak mantong neueu han ijak biasa, igrôp-grôp. Seunang até mi nyoe beususah keudéh. Trok rumoh tanyoe, tok-tok pintoe. Beudôh tanyoe buka pintoe, ban tabuka ka hana ureueng. Teududoe tok-tok lom, buka lé lom, ka tan lé ureueng. Teududoe sigoe teuk, syap, plak lé, plak tabuka, plak idong. Hai! Teukeujot, itanyoe taklik. Tanyoe taklik, jih peue ipeugah? Ikhem. Rupanya jih asai ka iklik gob, asai ka susah gob, ka seunang jih. Nyan, Iblih. Maka na manusia nyang sifeuet lagée nyan. Untée susah gob, seunang jih, Iblih nyan. Ya kan? Até ka reuloh rumoh tangga gob, cukôp seunang jih. Até ka anco gob, galak jih. Geuchik ka icok lé Kapolres, ubé raya ikhem burong lempap nyan. Nyan ban. Maka phon kon Iblih lagée nyan tugaih. Irayu Nabi Adam nungku beugeupajoh boh khuldi, akhirnya Nabi Allah Adam neupajoh boh kayée nyan. Watée lheueh neupajoh ngon Siti Hawa, teusutlah pakaian syurga. Telanjanglah Adam dan Hawa. Malu Adam dan Hawa kepada Allah, neucok ôn kayée syurga, neutôb tuboh neuh. Bak watée nyan hikmah nyang paleng rayeuk, Allah neupeugét do. Peue dodoi droeneuh? Ha, donya. Mek peugah dodoi. Allah neupeugét donya. Watée lheueh neupeugét donya, neucok Nabi Allah Adam, neupeutreun lah u donya. Cara neupeutreun lé Allah, neupeupisah. Artinya, Adam ngon Hawa hana geupeusapat lé Allah. Satu riwayat, Nabi Allah Adam berada di India, Siti Hawa berada nun jauh di sana. Ipat di kota Mekah, bak teumpat neupeulahé, bak neupeutreun Siti Hawa, geuboh nan Jiddah. Apa itu Jiddah? Jiddun nenek laki-laki, Jiddatun nenek perempuan. Nek nang kheun kamoe ayah Aceh Teumieng. I kamoe nek nang meukheun, di Pidie leh mayok ikheun. Ya, Aceh Utara sebahagian keudeh daerah Panton Labu, daerah keunan, na ikheun mami kheun. Hinoe daerah nyoe peue ikheun? Ah, odong-odong. Hei, keu peurumoh nek gam odong-odong takheun. Hom, neupeue nyang neukheun, neukheun. Nyan. Maka Jiddah, nenek perempuan. Watée neupeutreun Nabi Allah Adam, ci deungoe, beu teuk ilong hana treb-treb lé, beu teuk sagai. Habéh nyoe takwoe ju. Ka, watée neupeutreun Nabi Allah Adam nyoe, rupanya Iblih nyang rayu Nabi Adam nyan geupeutreun lé Allah. Watée neupeutreun Iblih nyan keunoe u donya, nan tuho hôi jak Iblih? U laôt. Nyan phon jitreun keunoe u donya, ijak u laôt. Nyan, ci teungku lom kitab Mukasyafatul Qulub. Rupanya ijak u laôt, jak peugah bak eungkôt. Kana eungkôt lam laôt, jak peugah lé Iblih. Eungkôt, bahasa geutanyoe. Nabi Allah Adam ka keunong murka Allah. Nabi Adam ka neupajoh nyang neularang lé Allah. Nabi Adam ka teusuet pakaian. Jak peugah keusalahan Nabi Allah Adam lé bak eungkôt. Eungkôt ban saboh laôt ijak jak peugah lé bak eungkôt laén, peugah, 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 peugah. Karena bék panyang peugah-peugah, ka ban saboh laôt ka peugah-peugah. Allah neucok eungkôt, neutarek lidah, bék panyang peugah-peugah di keusalahan Nabi Allah Adam. Maka binatang makhluk Allah nyang hana lidah lam donya eungkôt. Ci neueu binatang laén mandum na lidah, uleue meucabeueng lidah, tikoh-tikoh na lidah, kaméng-kaméng na lidah, leumo ubé silap swallow lidah. Keubeue cit ubé mirado lidah. Tapi eungkôt hana li, singoh beungoh iba eungkôt keunoe meunasah dayah neuhei ureuëng meukat eungkôt. Oh, ureuëng meukat eungkôt, kadang ilée, kabi eungkôt saboh nyang na lidah. Seuôt lé ureuëng meukat eungkôt, nyang pat eungkôt neucok lidah kée neusuet. Geupinah lidah lé Allah, galak peugah-peugah keu gob. Maka ureuëng nyang galak peugah-peugah keu gob, di akhirat geupinah lidah lé Allah, geutarek lidah. Di akhirat geutarek lidah, di donya geupeukreuh lidah. Pajan geupeukreuh? Watée maté geupeukreuh. Lidah tak bertulang, tapi dikala kerasnya melebihi punya tulang. Geupeukreuh lidah lé Allah. Watée maté galak mupat, galak pajoh hareuem, peujeuet keu sakét até gob. Watée maté, beudôh Teungku Imum geupeuratéb. La ilaha illallah. Teuhah babah teusét lidah. Iteubiet su lam babah. Oh. Geutôi Teungku Imum, "Peue ok, ma keu ok?" La ilaha illallah. Teuhah. Oh. Geutôi Teungku Imum, "Ka bunoe ka ok-ok, jadeh maté peue han?" Ilong meukarat, ku honda-honda gok kupakée. Geupeukreuh lidah. Nyan, ka, maka bék galak that peugah-peugah keu gob, keuburukan gob. Mupat, jameun di meunasah dayah, watée geumupat hana ramé ureuëng. Pakon na teupeue Teungku, kiban hana teupeue. Awai, mantong boh ubi keu bu, u keu eungkôt, asab keu keuleumbu, apui hu keu jalimbot. Artinya treb that-that ka. Nya, awai uroe jih ureuëng meunasah dayah cara mupat cit deungoe. Dua geusagai, Kak Ni ngon Kak Mah geuduek ateueh bak panah. Maksud jih bak panah reubah. Watée geuduek ateueh bak panah, geuduek geumita gutée dua geuh. Nyan siap, teungoh geumita gutée, geutarek boh gutée. Geupingkom, meucrét. Teungoh geumita nyan geukheun lé Kak Mah, "Keunoe ni, butô ngon punyueng beu, that gatai." "Siap, keunoe siap." Teungoh mita. Au! Mai, mai, ubé raya, ubé raya, ni, oh, ubé raya. Oh lheueh geupingkom, mulai iték geupeugah, "Na kajak bak Samadiyah, baroe bak rumoh sindon." Geuseuôt lé Kak Ni, "Hana kujak, inong Pak Geuchik." Inong Pak Geuchik. Siat garu jaroe, hai kana taloe jaroe. Ka kheun keu inong Pak Geuchik, nyang keudua geusagai, nyang keudua geusagai geumupat. Tapi uroe nyoe mupat meunasional. Nan tu'oh mupat meunasional. Cit na tom neubaca Yasin, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim." Akan troh saboh watée singoh geugunci babah lé Allah. "Wa tukallimuna aydihim." Akan berbicaralah tangan mereka itu. Jaroe jih peugah haba. Ternyata di dunia saja bisa berbicara tangan. Jaroe jih peugah haba. Pat ipeugah haba, ituléh lé jaroe, ibaca lé gob. Uroe nyoe cara mupat, bék ôk keusalahan lam gampông bak Facebook beuh. Dum na ngon 5.000, ban 5.000 droe teupeue gara-gara tanyoe tuléh. Hati-hati, tangan ini akan kita pertanggungjawabkan di akhirat. Salah Pak Geuchik, tuléh bak Facebook. Peuék bak Facebook, pajoh laju péng desa. Preh singoh teusét lidah. Ha, meunan-meunan tuléh. Padahai mantap that. Lagée that nyoe na lôn deungoe pengumuman Pak Geuchik, tanyoe akan na rapat pulan bunoe Pak Geuchik mengenai dengan bantuan desa pulan nyang akan puatang. Nyan kok mantap, maka bak rapat beuteupat. Di saat geupeugah haba Pak Geuchik di meulasah, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na keuh rapat malam nyoe mandum, geutanyoe akan tapeuteupat masalah péng bantuan baroesa na ikirém péng 300 juta. Na keuh péng 300 juta nyan akan tabangun lorong, lorong pulan nyang bak blang nyan akan tabangun, ka lheueh dana, ka lheueh taperhitungkan menghabiskan dana sekitar 290 juta. Nyan ka habéh péng uroe nyan, artinya tinggai péng 10 juta, 10 juta nyan ka teujok keu dayah uroe nyan 5 juta peugöt kulah, na tinggai péng 5 juta, 5 juta tabloe kipah angén di meunasah na padum boh, na leubeh péng 1 juta seungoh, lôn jok keu Teungku Imum 500, lôn cok keu lôn 1 juta. Ongkoh hék that lôn bak lôn peugöt-peugöt nyoe, kiban bak droeneuh. Kiban nyoe hanjeuet lôn cok nyan kiban teuma ho kujak ilôn, ilôn hinan bak keureutah dumpue lôn print nyoe, lôn print jih, sibok lôn, lôn peugöt matrai, bloe matrai trok 25 ôn cap dan sebagainya. Nyang keu lôn cok péng nyan maha, kumubuet lôn. Kiban na jelas, jelas Pak Geuchik. Tapi masalah. Ya, hinan. Hinan meunyoe teukeudi hana paih hinan tanyoe. Ateueh meulasah. Bék watée na rapat, bak pintoe meulasah, bak rinyeun duek, rukok sibak duek. Dibaca. Hék yue ék, neulangkah lah, hana peue bah inoe. Neuék keudeh watée hana jeulaih, hana peue bah inoe. Ha, meugeuék han lam meulasah. Abéh rapat bak keudè kupi, toh kupi sikhan, bak teng-teng kupi nyan teungoh cawoe nyan. Aneh na, pajoh laju péng gob. Nyan inan peugah, nyan tasilak iluweue bak muka itatrom. Kiban nyoe Pak Geuchik lagée lôn peugah. Nyan, nyoe kubantu neuh siga, kubantu neuh. Nyan. Bék gadoh siap bék awak bak Facebook beuh. Nyan droeneuh nyang tuléh bak Facebook, lheueh neutuléh neuh, neupeuék plak maté neuh. Ibaca lé gob sabe-sabe sampoe kiamat neuh, dosa itreun lam kubu neuh. Nyang ka lheueh tuléh keu gob mulai malam nyoe, buka keulai Facebook, apuh. Ya, beugan nyan, itu dosa jariah namanya. Dosa yang mengalir sabe. I Pak Geuchik pluek maté geuh pahala kana ata gob tuléh bak Facebook nyan. Bak Facebook itreun pahala keu Pak Geuchik gara-gara neuupat geuchik, gara-gara neuupat aparat desa. Ya, maka gampông hai tem gak nyan masalah. Cit kana tengok bak seumayang hana deuh, bak beuet hana deuh, meunan péng BLT mucunggok geuh nyan u meulasah, lampah lam kulah dah teumpom. Nya, hana that ramé ureueng keubeutôi cit nyan. Nyang meunyoe kureueng BO keu gobnyan, i gob 800 keu nyan 7,5 tajok. Oh ma, meukuboh-kuboh lagée rinso teubi aba geuh. Nyang bék deuh bak seumayang taeun budok nyan. Bèk lé kèe lheueh peugah nyoe kujok woe. Hana peue awak Kapolres saja ngku. Na imè beudé lom bunoe ka lheueh ku-eu. Ka teumeung, ka teumeung rasa cit kapreh kèe bak jalan ka teumeung rasa nyang bak ulèe keu lantak. Kèe peue urusan man deungon kulapor bak jih. Bukai lé. Ho ka trok cerita. Kita gawat cerita dakwah malam nyoe. Lagèe pura-pura tapi biet-biet nyoe. Teungoh tapeugah keu cerita Nabi Adam, peubuet keunan iplueng. Droeneuh pih hana neupeugah-peugah. Bukai lé. Ha, meunan. Rupanya teungku, nya Iblih. Nya jak peugah bah. Nabi Adam meunan tron u donya meugeuklik teuk. Pakon geuklik Nabi Adam teuingat masalah pajoh boh khuldi. Karena satu kesalahannya merasa dirinya bersalah, Nabi Allah Adam menangis. Kon siuroe dua uroe, kon siminggu dua minggu, kon sithon dua thon. Na riwayat hampir 300 tahun lamanya neuklik sabe-sabe Nabi Adam teuingat keu desya. Ie mata Nabi Allah Adam itron, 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 mengalir air mata Nabi Allah Adam. Lagèe laôt teungku, ie mata Nabi Adam. Jeuet binatang, ibeudôh binatang jak jieb ie mata Nabi Adam. Cukôp mangat ie mata Nabi Adam. Rupanya binatang ipeugah sabe keudroe-droe, "Hai mangat that ie nyoe." Geudeungoe lé Nabi Adam, geuteupeue Nabi Adam, "Oh, ka jak jép lôn." Geulaporlah lé Nabi Allah Adam. Ho geulapor? Keuneuk lapor bak Kapolres gohlom na watèe nyan. Ya teuntèe bak Allah lah. Geulapor bak Allah, "Ya Allah, ada apa Adam? Binatang nyan jép-jép lôn, ya Allah." Watèe ikheun, ipeugah ie mata lôn mangat that, ya Allah. Geujaweueb lé Allah Taala, "Kon jép-jép beutôi. Malah lebih nikmat, lebih lezat di sisiku air matamu, wahai Adam, engkau menangis karena dosa." Maka lhèe boh ie lam donya nyoe nyang paleng gèt mi eu. Nyang pertama, ie nyang iteubiet bak jaroe Nabi jameun. Nabi pernah geupeuteubiet ie bak jaroe ureueng teungoh muprang ka abéh grah. Ureueng meulumpah-rumpah jieb, itulah air yang paling mulia di dunia ini. Yang kedua, ie yang paling gèt lam donya nyoe, air yang keluar dari kakinya Nabi. Nabi Muhammad? Kon. Siapa? Nabi Ismail alaihissalam. Itulah air sumur Zamzam. Siapa saja yang sering mengkonsumsi, yang sering jieb ie mon Zamzam, ada keutamaan bisa ipeuseulamat iman geupeugah lam kitab. Gara-gara jieb ie mon Zamzam sering, seulamat iman teuh maté. Ada kemungkinan seulamat iman gara-gara jieb ie mon Zamzam. Ya, meunan. Geutanyong lé ureueng meunasah dayah, kiban cara tajieb teungku, tajak u Arab. Mai na meunasah dayah kiban cara tajieb, ie mon bo neujeuhak. Yang ketiga, ie nyang paleng gèt lam donya nyoe na di meunasah dayah, tapi payah bak iteubiet. Payah. Pakon ie nyan kuputa kelebihan ie nyan? Ipeulon apui nuraka, bisa mematikan api neraka. Air apa itu? Air yang keluar dari bola mata umat Muhammad. Ternyata Allah menitipkan mata, geupeuduek mata bak tanyoe. Dikala kita menangis, watèe tanyoe weueh, khuam iteubiet ie mata. Air mata itu ada yang bisa mematikan api neraka. Sanggup ipeulon apui nuraka. Ie mata nyang teuingat keu desya. Tapi payah untuk iteubiet. Kok payah iteubiet? Payah. Ci neuduek 15 menit neuingat keu desya, beuteuklik teungku. Meunyoe dub tanyoe malam nyoe lakèe meu'ah boh droeneuh boh lôn, taingat keu desya meunyoe dub tanyoe cit kon teuklik teukhém teuh. Beudôh ngon lakoe teuh teungoh malam peulon lampu duek dua-dua taingat keu desya, rupanya meugeukhem di lakoe. Hah, ah, ah. Geutanyong lé peurumoh likot pakon neukhém. Geujaweueb lakoe kiban han teukhém. Watèe tameucewek dua nyang reubah tangen lam blang kana. Dudoe geukhém peurumoh likot. Hihihi, khém peurumoh. Geutanyong lakoe keupeue takhém gata-gata, kiban han teukhém. Watèe reubah lam blang nyan ilôn watèe ateueng droeneuh ka laék keubeue reubah. Ternyata desya geutanyoe uroe nyoe teukhém teuingat. Beuteuklik, beuteubiet ie mata, payah teungku. Payah. Man watèe lôn ingat, hai tem teuklik, kiban cara teungku, rupanya jih tapancing. Apui ngon apui tapancing. HP tanyoe dalam nyan na baterai. Baterai itu adalah tempat penyimpanan api. Supaya api itu bisa menyala droe na apui, taculok bak listrik. Listrik api, maka di saat api digabungkan dengan api, nyan baru na apui, baru jeuet takalon. Meunyoe meunan apui ngon apui pancing. Meusti neucok cas HP, neuculok keunan bak HP, neuculok lam ie, maté mama neuh hai ie. Meunyoe meunan apui ngon apui, angén ngon angén. Air pancing ngon ie teungku. Itamong ie lam punyueng ngon peue tapeuteubiet? Peubuet ngon ubeng rot. Reuloh punyueng ngon ubeng neupeuteubiet. Ngon peue cit? Ngon ié. Cok ié laén pasoe dalam khok-khok barô teubiet ié nyang na dalam. Rupanya mata tanyoe na ié, Teungku. Ié nyoe bri teubiet ié mata teuingat keu dosa, pancéng ngon ié. Kiban cara tapancéng, ci pancéng-pancéng dalam udeb tanyoe. Pancéng, watée malam neuduek sab, neuingat keu dosa, neupeugah-peugah lé phon, meusti hai tem teuklik, neupeuklik-peuklik. Neupeugah ju. Hai tem. Di saat hai tem neuingat nyang seudih-seudih. Ingat lheueh neubloe silop watée nyan 300 ribée, sigoe pakèk ka icu. Hai, teuneuklik jih. Ata ka beurlalu. Ingat lom sigoe teuk sab na peureunah iba plueng utang lé gob hana ibayeue 300 ribée. Hai tem. Ingat lom peureunah geupoh lé mak jameun. Hai tem. Rupanya neuingat nyang paling menyakitkan dalam hidup. Pernah sedang disayang-sayang, dimanja-manja. Tiap malam dia inbox, dia WA. Tetapi di hari pernikahannya aku hadir, bukan di pelaminan, tapi sebagai undangan. Na nyang klik lah kawan, na nyang klik. Ka teuklik. Taingat ju keu dosa. Ya Allah, apa salahku, ya Allah? Kenapa aku hanya menjadi singgahannya, tapi dia berlabuh di tempat yang lain? Padahal pulsa-pulsa paket lagi kukirim sama dia, tapi teganya dia, dia kirim undangan untuk uku, ya Allah. Apa kekuranganku, ya Allah? Putih, aku putih, ya Allah. Sampai gigi-gigiku putih. Lapor ju, taingat-ingat ju pra, meuingat keu dosa, ha, ju taklik. Nah kan? Ya, meunan. Watée ka teuingat keu dosa taklik, nyoe ié mata nyang ro geutampong lé malaikat. Singoh lam nuraka, geucok geupreuk watée, brum, geupreuk keunong bak muka, leupie bak dada, sab-sab lam gaki. Tapi payah, lagée lôn peugah payah. Na ureuëng inong meunasah dayah, ubé raya geuklik, sampai Pak Geuchik payah jak rumoh geuh nyan. Tapi kon nyan masalah, masalah laén. Ubé raya malam uroe raya lôn klik. Lakoe paléh. Taloe takue keuhai geupeubloe inong laén geuba. Ternyata gara-gara lakoe meukawen lah. Nyan ié mata nyan geutampong lé malaikat. Watée geupreuk lam nuraka, lagée geupreuk pertama. Apui-apui pat laén keunan ijak. Rupanya payah that. Ié mata bui teubiet teuklik teuingat keu dosa. Akhirnya Nabi Allah Adam, neubeudôh teuingat Nabi Adam boh peue tadong lom teuma, that treb ka teuingat Nabi Allah Adam, ho ka Siti, baru tah teuingat kepada Siti Hawa. Maka beudôh Nabi Allah Adam beurangkat. Mampu su Teungku, su tapak Nabi Adam teungoh neujak. Man treb ka Teungku, jiôh geujak. Ma raya that su lagée Teungku, Nabi Adam raya, teuntée aki raya, tapak raya, teuntée su tapak raya, meunyoe ubit su tapak meunoe, mungkin Upin dan Ipin. Nyoe ka lom trok, ka lom trok. Mungkin singoh-singoh ka trok. Anjir tagai tadi meupiôh hé. Bukan neu-eu ju keudeh u barat keu geujak. Neu-eu ju ilée. Keudeh neu-eu bèk neu-eu keunoe malée gob-gob. Pekerjaan di gampông EU trek keunoe jieb EU. Buka. Droeneuh cit galak that, meunyoe ka hina Teungku galak neuh. Buka ilée, tang gob tukang ék u gampông, lôn tukang peusapat boh u, pane tukang ék. Ho ka trok ceurita Nabi Adam ka neujak. Rupanya uroe cukôp tutong, hana soe tulông, Bak kayée tan timoh sibak, naleueng tan meusineuk. Masya Allah, tutong that-that mi eu neubeudôh Nabi Allah neujak Adam neujak sabe-sabe lam uroe tarek. Hana pat neupiôh mi meutuwah neujak sabe-sabe sitiah wa pih neujak nyan seutôt sitiah Nabi Allah Adam. Bak neujak-jak trok u kota Meukah, meureumpok lah bukét saboh nyang manyang. Neubeudôh Nabi Adam neuék ateueh bukét nyan. Teuingat Nabi Allah Adam meunyoe taék ateueh bukét mudah takalon ureuëng di miyueb. Neuék Nabi Allah Adam keunan, neumeudoá Nabi Adam, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi Allah beumeureumpok dara barô lôn, ya Allah, beumeureumpok lom ngon Siti Hawa." Teunyata deuh neukalon Siti Hawa teungoh neujak idéh. Maka bukét bak neudong nyan geuboh nan Jabal Rahmah di Arab. Peue makna jabal? Bukét, rahmah artinya bukét kasih sayang. Maka meunyoe na neujak haji atau neujak umrah, iba droeneuh bak bukét nyan deuh. Rupanya bak bukét nyan, ateueh bukét nyan na tugu saboh raya tugu jih. Lagée bak tugu bak teungoh kota Bireuen ipeuduek meunan tugu manyang meunan. 2014 lôn tuan langkah keudeh hai mi, roh lôn ék rak likot awai. Hana lôn teupeue sabab ban troh plueng-plueng ureuëng ék ju keunan plueng laju mé-mé payong lôn kalon ureuëng sôk kacamata raya-raya that uroe kok seuuem plueng laju ilôn pih lôn plueng lôn ék laju. 2016 lôn gisa keulayi lôn jak umrah barô lôn kalon rak keu na reunyeun rupanya. Na reunyeun seumén watée lôn jak phon hana lôn eu-eu na reunyeun rak likot ladeh lôn ék. Rupanya watée lôn ék nyan lôn eu pamflet ubeut saboh. Tulisannya leubeh kureueng bahasa geutanyoe jangan corat-coret. Hai bi cice, hai bi tuléh-tuléh. Teunyata ban taék watée taeu teubak tugu nyan ateueh bukét manyang nyan. Rupanya ka peunoh iceue lé ureuëng ituléh. Puta ituléh, ureuëng tuléh jodoh. Ureuëng tanyoe cit ka galak tuléh, meunyoe tajak suab keudeh u Takengon keu ateueh daerah Cot Panglima bak batée-batée tuléh ubé-ubé raya, meunyan nyan bak-bak tutu ituléh. Nyan meunan ureuëng tuléh. Rupanya bak tugu Jabal Rahmah ituléh cit. Puta ituléh, tuléh nan jodoh. Nyang ureuëng Arab geutuléh basa Arab, awak Inggréh tuléh basa Inggréh, tuléh-tuléh mandum nyang agam tuléh na ureuëng inong, ureuëng inong tuléh na ureuëng agam. Ilôn hana lôn tuléh mi eu, hana pat tuléh lé. Han lôn jeuet tuléh ateueh nan jodoh gob, lôn takot ban tatuléh rhot jodoh gob keu lôn ngon gob, buet lôn ngon gob. Ilôn han ék bang paké-paké meunan, han ék tapaké. Meunyoe taneuk paké meunan sa dayah nyoe tapaké, han teumeung woe Arab teuk. Rupanya hai mi meutuwah, nyang geuyue lé Allah kon geuyue tuléh, ucit geuyue meudoá, sebagaimana Nabi Allah Adam kon neutuléh neumeudoá. Maka ureuëng atai lheueh tuléh-tuléh nyan, cit ka duek lam lungkiek neubatée nyan meudoá. Puta geulakée lé ureuëng, ya tentu jodoh lah. Maka aneuk-aneuk muda, aneuk-aneuk muda-muda nyang peureute bak jalan ku, nyan pasti ka lheueh lôn prediksi doá meunoe ku. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi dara barô keu lôn saboh, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Al-Fatihah. Ya. Nyan nyang muda-muda, nyang gadih-gadih. Lheueh nyoe tah gadih nyoe. Kon saban mandum hi. Ha, doa lawét nyoe nyang ka peuet boh aneuk miet pih raya bulée keuneng geuh nyan ngon aneuk nyang gadih. Ka, nyang gadih-gadih pasti meudoa meunoe jih teungku. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ya Allah. Hai aneuk miet geutanyoe cit ka meunan, ka sok-sok hana rhot. Ha, meunyoe alhamdulillah hanjeuet kheun, innalillah hanjeuet, ya Allah hanjeuet, oh my God. Sampai viral karena pernah lôn peugah-peugah bak dakwah lôn tuan ureuëng Aceh hanjeuet bahasa Aceh. Rupanya na pernah viral di Bireuen nyoe, sidroe aneuk miet idrop polisi keunan, itulah. Tanyong dari mana? Apa ni? Enggak tahu. Orang Aceh. Bapak mana tinggal? Aceh. Iya, Ibu. Iya, nggak bisa bahasa Aceh. Nggak bisa. Alah, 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 anak harimau terkelupas. Nan teupeue aneuk harimau terkelupas? Aneuk rimong pluek. Pigi kejar mamakmu sana, kayak alit ma jak leh. Kai leh, oh, tok cerita. Ai bahasa Indonesia, kau pigi kejar mamakmu. Bahasa Aceh apa dah dagun? Kayak alit ma ke? Ka? Hana ikot dakwah ya teumeunak ke? Lu kan teumeunak cit, bah kejar mamakmu, teuma bahasa Aceh lôn peugah. Buka. Rupanya teungku, nyang gadih-gadih meudoa cit, "Ya Allah, neubi lakoe keu lôn nyang ganteng, nyang tampan, nyang kaya, nyang saleh." Al-Fatihah. Nyang gadih-gadih, nyang tuha-tuha. Nyang ka na cuco. Trok keunan meudoa cit. Man peue ta geulakée Teungku? Lakée jodoh. Man ka na Teungku? Lakée tamak. Peurumoh i likot, gét nyan ikeue geumeudoa ju geukheun bak peurumoh, nyoe doa, nyoe kheun amin beuraya. Geuyue kheun amin beuraya, doa bék baca. Meudoa teulatée geuh hana peugah bak peurumoh, "Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ya Allah, neubi dara barô keu lôn saboh teuk." Saboh teuk, saboh ka na i likot. Neubi dara barô keu lôn saboh teuk, beuputéh, beucantik, beukaya, beusalihah. Peurumoh awai ya Allah, ureuëng meunasah dayah, meusen tahan that, tapi bodi ancô that. I peurumoh i likot, han geudeungoe, geuseuôt, "Amin." Han geudeungoe. Meunyoe geudeungoe, ngon aneuk batée bak ulée lakoe kok. Angka-angka doa ma ni keunoe lam doa. Ternyata karena sama-sama hana deuh deungoe, i peurumoh pih na doa cit. "Ya Allah, neubi lakoe lôn bék meukawen laén." Malaikat geu-eu bunoe lheueh kheun amin nyoe ka peugah bék lé. Kiban cara kuan tok ulée bandua ke dibiak sab deuh. Boka, hana deungoe lé yoh. Atawa Muka bék woe teuk. Droeneuh nyoe mangat inoe gampông nyoe, ikée bak mata uroe teubiet pai. Ye, hai poh 12 tawoe inoe beungoh trok keudeh. Mai droeneuh nyoe, droeneuh woe na éh ju tinang ucat boh idong ngon langét. Droe ku lam moto na glung-glung ku. Ka, neudeungoe bék woe teuk. Rupanya nungku, Nabi Allah Adam Ban lheueh neumeudoa ka deuh Siti Hawa. Watée deuh Siti Hawa, neutreun Nabi Allah Adam, neumeureumpok ngon Siti Hawa di teumpat pertemuan Adam dan Hawa, dinamakanlah Padang Arafah. Peue makna Arafah? Kenal mengenal Adam dan, ha, meunyoe na neujak haji singoh kan teupat. Apa yang terjadi? Wukuf di Arafah. Ha, maka Al-Hajju Arafah. Haji itu wukuf di Arafah. Ureuëng hana geuwukuf kon haji. Maka beda haji dengan umrah. Umrah tidak ada wukuf. Nya meunan. Ureuëng watée musém haji, watée wukuf nyan, meusti sakét neuh. Ngon sakét, ngon moto ambulan iba keunan lam padang Arafah. Maté neuh, beumaté inan. Ban maté droeneuh inan, barô iboh nan haji. Meunyoe hana neuwukuf, berarti droeneuh kon haji. Nya, meunan. Itu bedanya. Ya. Meunyoe dub nan lôn peugah kon iéleumé, na ureuëng peugah beda, gadoh peugah lucu, hana iéleumé. Pih nyan kupeugah hana iéleumé, pungo kah, na ka deungoe dakwah. Nyoe kepala aku. Ka, di saat berjumpa Adam dan Hawa, iteubiet su lam babah bandua. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Na meuhi beudôh bulée teuh lôn kheun meunan? Kadang meubulée tan peue beudôh. Rabbana zalamna, hai Tuhan kamoe, zalamna, kamoe ka meuzalim droe, ya Allah. Wa illam taghfir lana, jika Engkau tidak mau mengampuni kami, lanakunanna minal khasirin, kami ini orang yang rugi, ya Allah. Hana pri-pri bak babah Nabi Adam. Rabbana, Rabbana zalamna, kamoe ka zalim. Coba lihat, Nabi Allah Adam, walaupun ceritanya sang-sang watée taeu silapeh meudosa, padahal beliau tidak berdosa. Pada hakikat Allah hana meudosa. Nabi itu semuanya maksum. Nabi tidak berdosa. Hi meudosa tapi hana dosa. Nabi Yunus iuet lé eungkôt. Di dalam perut ikan Nabi Yunus tidak henti-hentinya, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh." Terima kasih yang sudah menonton dakwah Tengku Abdul Wahid terbaru tahun 2025. Mudah-mudahan kita sehat selalu dan dimudahkan rezekinya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.